dia agbọn o. A gha dia agbọn ghi rẹn vbe a ye. A gha dia agbọn. A gha dia agbọn ghi rẹn vbe a ye. Udo vbe rria ghe, gha guan ghi ye, ọsẹ ọgbọvọ ma. A gha dia agbọn o. A gha dia agbọn ghi rẹn vbe a ye. Ma vbe gha tie wẹ. Ine ẹmwata họn ne uwa. Uteke wa ma dee, uteke a khui yi, ba mẹ ẹmwata, I wa ta ẹmwata. Sokpan, ẹghẹ na yan, ẹke yo, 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 gbi, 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 ne wa do sunu wa vbe ẹghẹ na te vbe, ọ do akpa mọdin, te ọ ghi tuagbe, te ọ ghi tuagbe, ọna ya mẹ, ọna ya, ọ ya vbe tie wẹ. Ọna mẹ vbe wẹ emwi ya fẹ sunu wa, bọ emwi ya fẹ yi. Ne ọ ya ka ẹsẹ ọnọ ni ogieva wẹ, emwi ọkpa kobọ ẹre dee, ọ vbe rre ikhuẹrhẹ. Wọ ye mwẹ khian, wọ ye mwẹ khian. Ha? Lahọ, wo lahọ. Emwi ya fẹ ne ọ sẹ ruẹ, ne ẹ ghi ma. Rhunmwuda mwẹ, ovwan mwẹ, lahọ, ya bọ mwẹ. Ya bọ, lahọ. Iro ne ẹzọ, iro ne wa bẹ zua owa na rre. Ẹ wa gba ẹre tie wẹ. Nu wẹ wẹ ya, ọ wẹ ghẹ, ẹsẹ wẹ, ọ bẹ mu gba mẹ nian, ẹsẹ wẹ gba do sakua. Ha? Ẹ wo ne wan. Tie gbagbo. Abeg, lahọ, ẹ ku ẹsọ ya bi, lahọ ni sẹ o. Wẹ sẹ na. Ẹmwẹ ne uwa ta sẹ ni, ẹ ko wa rhie ni. Ọ ta, ọ wa ta, u fian gbe yi, ọ ghe rẹ ẹmwẹ ne u ta yeye. Let it be so. Emwi ne ọ khin wẹ ke ne imẹ do a bẹghe vbọ ne uwẹ do ru ne ọ do a sọn ni mẹ. Iwẹ na do a kha mẹ fu uyinmwẹ werriẹ, ma fu uyinmwẹ werriẹ, I wa fu. Ọ wẹ, wẹ na wa miẹn amẹ iyobọ ne imẹ ru ne uwẹ, u sẹ vbe iyọ ya, ọ kẹkẹ do godugbe na rhie wẹ ladian. U na wa miẹn abian. U sẹ sa wa rhie. Ẹ dẹ gbẹtẹ, wọ́n na hun sẹ. Du sẹ nene hin. Wọ́n na hun sẹ, ne ọ rhie mwẹ ladian, I want to know. Mẹ ma bọ wa nene mẹ kere uwẹ. I never marry before Ikonis house. I never born this house before Ikonis house. I never build am. I never born my house. Okay, I carry away. I dey wait time, don't mess up. Next time. Oh, when you said it. When I tell you, say. Ọma, vbene a na miẹn wẹ, u ma gu mwẹ zẹ nunu mwẹ nian. But what? I te emwi ne ọ sọnnọ mwẹ, ne ọ ya mwẹ gui. U ma ru unu họn. Ọma, imẹ i tama na ku wẹ. Kẹsọe. Ao, ẹ wẹ egbe gban uwa o. Mẹ vbe stand up for you. I stand up for you. Mẹ vbe gọ wẹ. Okay. Agbọn ta wu, a ma agbọn ta da. Kọsa. Ẹrẹ ẹko ni vbiẹ isi keni ye. Ọ wa hu iran kpakakpa, ọ wa hu ne iran yọn mwẹ gbere. Ẹki uwa, ẹki uwa. I, a i te zẹ kpokpo vbe a ma rhan obọ yọn vbe akun rre. Vbe ibian mobọ wẹ ẹki uwa re, ne ẹki uwa wa lọghe mwẹ ba na, ẹ ghi vbe mẹ ọmọ ghi vbe nọ. Emwi ọkpa ẹkẹn wa emwi ọmọ ghi vbe, ẹ zẹ yọ re. Wẹ emwi ta na, ivbi erha ẹ iran khin, esagiẹn ọkpa wa khin vbe mwẹ. Mọ vbe mwẹ, ẹ zẹ yọ re, ya si etuẹn kẹgbe. Ẹ lele uyinmwẹ ọnrẹn. Ye ọ ru uki ne ọ rrọọ wa ma, ọ gha de sẹ uwa ne ọ rrọọ, yẹn wa tua sẹ. U tama mwẹ dẹ wẹ u wo tuma vbe khin kherhe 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 ọ diẹn mwẹ. Ọ wa ka yan mwẹ, ọ wa rhovbiẹ mwẹ nọ, rhovbiẹ nọ, rhovbiẹ ọmọmọ. Ọ gha de sẹ uwa ne u ta ni, ọ gie uwẹ rẹn wẹ uyinmwẹ tosi vbe iye ẹyin ni ọ gua de sẹ uwa. Obọ iyọ na miẹn, uki ni ọkpa ọ wa lugha vbe uwu ẹbu iran. Ẹ zẹ yọ re vbe mwẹ, sia, gie ne ọ mwẹ mwẹ iran mwẹ mwẹ. Mọ. Ma ye eni rọ kẹ ya yo aro. Mẹ de, ọ vbe mwẹ. Ẹki uwa, ẹki uwa, ẹki uwa. Ah, Osanobua. Ọ ma, I mu emwi hia ye Osanobua obọ. Ọ gbe. Na rẹn. Ukpẹtẹ ọkpa ne ọ rre ima de sun wẹ sẹ. Mẹ rre evba ye. I miẹn iyan ne u viọ mẹ. Iyun gie. Ọ ye gbaka gbaka. Ẹ ti wa nọ. Wẹ sẹ na. Wa kpọ, wa kpọ, wa kpọ. De mẹ wẹ sẹ ne uwa fi yan ni uwa ni ibiẹka nọ yan na. Igheghe ghi yan. Iyan wa ye vbene a vbe otọ. Ah! Enọgie ne ovbuẹ, ọ sẹ ya do mwẹ ma re. A vbe tọ nia. Wẹ vbe hia ni mẹ kẹkẹ bọ. Nọ sẹ nia. Mẹ na miẹn wẹ irẹn ọ zẹ agbọn ne ọ zẹ uma wu na. Wẹ wu rre wa gha wu. Wa. Wa. Eruje a. Eruje, wa ne wa bẹghe wẹ. Wa ru mwẹ sẹrriọ, wa na yi sẹ ka mwẹ ke igbẹn ne ọ ka ugbo, ọ do okeke okeke ya rrie. Mẹ ọ ka sẹ owa. Wa na sisi ka mwẹ ghi iyeke. Wa si mwẹ ghi iyeke nian, wẹ wa ghi biẹ ọdiọn, egbe na gha mu uwa. Ọ vbe sẹ egbe na vbe gha, u na viọ iyan isẹ yan ogie ne imẹ, u na viọ ugie nẹ. Ah, ediọn mu uwa. Ọ wẹ ma su ọbua. Unu wẹ na ta nọ. Inu ghere wẹ ya sẹ, eh? Irẹn wẹ rre kherhe, irẹn wẹ rre kherhe na rre kherhe. Ẹluwa kherhe ọrọ. Levba sẹ ye vbe da nuẹn zẹ vbe okhuo ọdiọn. Ifi yu gie, ifi yu gie, wa wẹ yi sẹ yan gie. Wa ghe yu khian ba na. Tell me. Wẹ wa kan. Wẹ kan. Ẹmwata. Ne ọ ghi mu ka, ẹkẹrẹ ya ka sẹ owa khọ. Ẹkẹrẹ ya ka sẹ owa khọ, ne mọ biẹ ọdiọn. Ọmwa ne ọ biẹ ọmọ ukpọkpa, kpọmọ ọkpa ne ovbi agan ne ovbi ekhian ni. Ena miẹn gba biẹ ọmọ ọkpa aro ya ghi rre, ọ ghẹ gbe gha mu ewẹ ọkpa nọ mwẹ ni. Sakpodo, sakpo wa wa. Mẹ nọ mwẹ eva. Ọ mẹ eva na ni mẹ mwẹ na nia, iran eva ni mẹ nia wa sẹ ni, te iran rhie ghe dọzin ọkpa oghẹn mwẹ vbe izẹ. Ọ na miẹn wẹ, ukpọkpa ne ovbi ekhian ni na, wẹ na rhunmwuda ni viọ unu gie nẹ, wa du mwẹ ne ọ sunu uwa. Wa du mwẹ ne ọ sunu uwa. Nani, viọ nẹ. Awa. Ugie ni ne u viọ mẹ, viọ ba ẹre. Awa, awa. Ne miẹn otọ Hausa mẹ yi. Awa, tare, tare, ina se, o yan kpa, erriẹ ba ẹre nẹ. A ma viọ vbene ọ filẹ kua. Viọ nẹ, viọ ghe mwẹ ba ẹre. Viọ nẹ ne u gie viẹ. Ma miẹn agbọn uwa, wa miẹn igho uwa, ma uwa ne uwa na. Wa miẹn abọ la wa ye. Ẹki uwa la nu zẹ iwẹ, ẹki uwa o. La nu zẹ iwẹ. Ẹki uwa la nu zẹ iwẹ o, ẹki uwa. La nu zẹ iwẹ. Tabiogie ka gha ghi tie ọvbokhan, ẹki uwa. La nu zẹ iwẹ. Tabiogie ka gha ghi tie ọvbokhan, ẹki uwa. A, ọsiẹkpẹn gha ghi mu ọmọ sulele. Ghẹ imẹ ọkpa suẹn gha rrie okhuo ba okhuo vbe owa. Vbene ọ rre obọ erha ma miẹn ghe erriọ rre obọ iye. Asagbọn bu ọmwa ghẹ ye ọzọ ọmwa gie vbene agbọn o. Asagbọn bu ọmwa ghẹ ye ọzọ ọmwa gie vbene agbọn o. Ẹrẹdẹ ne Osa mu mẹ te gha ruẹ esu fo mwẹ. Ẹki uwa. Ẹki uwa o. Rabọ imẹ kure, rabọ imẹ kure, gie ima rrie agbọn ruẹn. Rabọ imẹ kure, rabọ imẹ kure, gha sa agbọn rrie ọba. Odo wa nọkhua, a ke rriọ ẹre. Asagbọn bu ọmwa, ẹyọ ọzọ ma gie. Ẹki uwa o. Ẹki uwa o. Ẹki uwa o. Ẹki uwa la nu zẹ iwẹ, ẹki uwa o. La nu zẹ iwẹ. Ẹki uwa la nu zẹ iwẹ o, ẹki uwa. La nu zẹ iwẹ. Tabiogie ka gha ghi tie ọvbokhan, ẹki uwa. La nu zẹ iwẹ. A, ọsiẹkpẹn gha ghi mu ọmọ sulele. Vbene ọ rre obọ erha ghe erriọ vbe rre obọ iye. imẹ ọkpa ya rre gha rrie okhuo ba okhuo vbe owa. Ghẹ imẹ ọkpa suẹn gha rrie okhuo ba okhuo vbe owa. Asagbọn bu ọmwa ghẹ ye ọsẹ ọmwa gie vbene agbọn o. Ẹrọ dedo sa mu mẹ ti gha ruẹ esu fo mwẹ. Ẹki uwa. Ẹki uwa o. Ẹki uwa. Ẹki uwa. Rabọ imẹ kure, rabọ imẹ kure gi ma rhie agbọn wẹ. Rabọ imẹ kure, rabọ imẹ kure sa agbọn rrie ọba. Ẹki uwa o. Ẹki uwa o. Asagbọn bu ọmwa. Ọsẹ ọmwa gie. Asagbọn bu ọmwa. Ọsẹ ọmwa gie. Arrie ọmwa imẹ. Ẹhi ọmwa sẹ. Arrie ọmwa imẹ. Ẹhi ọmwa sẹ. Ẹki uwa o. Ẹki uwa o. Ama, gie egbe muẹn. Mẹ wẹ sinmwi ta na, mẹ wẹ sinmwi ta na, mẹ. Suẹse, suẹse, suẹse. Owa na ma wẹ ye, owa na ma wẹ ye. Mu egbe, wọn wa nọ so. Iwu ọra, uwẹ vbe kpọlọ mi a, wẹ vbe kpọlọ mi. Ẹ wo nu wẹ so. Can't you sang? Wẹ so. Ọwa ma. Can't you sang? Since sang, you have to sang. Who reply? Mama, ka si wọn yọ bọ a. Kí ló sì wá wọ ẹ? Kalẹ mẹ rọ. Itan egbe wẹ egbe ọkhu wa wa na. Egbe ọta ọkọ, wa gbọn, wa gbọn, wa miẹn, wa miẹn, wa fa. Go to hell. Ya fún ẹ. Ọmọ ma mu wẹ ni ma mu wẹ, wẹ na fi ta gini. Wẹ na si pita mi. Igbe a dọ nọ. Ude, a sọbọ uroko na wa ro wa. A sọbọ uroko nẹ, a lele beke. Wẹ, wẹ, wẹ. Tẹlẹ dọ samu nọ. Tẹlẹ dọ samu nọ. Ni na ru ẹdẹ wọ. Viọ nene ẹmwẹ, wẹ i gualọ emwi ne ọ tọ la ọ. Wẹ ru gbae, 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 emwi a tie okhin yan rrie ba ẹre. Viọ ba ẹre na ẹmwẹ. Dọ wu wẹ wu, kọ mi wu wu. Ne I wa ye vbe owa, ọ sẹ mwẹ gbe, ọ sẹ mwẹ gbe, ọ sẹ mwẹ gbe. Ẹdẹ owẹ, utu mwẹ asọn ọkhọkha bọ, ena ghi gu ẹtuẹn. Ẹ ya bu ẹ a dee, ẹ ya bu ẹ a dee, egbe wọ mwẹ, imina, imina, imina ni ghi mina kan mọ. Enogie ne ovbi mwẹ ne iran ghẹ do gbe mwẹ re. Ne iran do gbe mwẹ, I ya wa rre imina. Oghe ne ọ gie ne ovbi mwẹ wa wu. I ya wa rre imina, oghe iran wa wu. Wan, imẹ vbe ẹvbo na hẹ. Ẹki uwa ma gie egbe ọghọ mwẹ. Ẹki uwa wa na mwẹ lele ẹvbo na ya. I ma mwẹ emwi ọkpa ni wẹ. Ọnii wẹ Soji. Ẹu, ẹ sẹtin sunu vbe egbe yeye o. Ọ ma ya na mina, mina kan, ẹ vbe sunu vbe egbe ya. A mina miẹn ọmwa vberriọ, ọ ya sunu vbe egbe ọmwa vbe ehe. Ọnii wẹ wa Soji a. Ẹmwẹ ọkpa ya rre gha rrie ọmwa ba ọmwa. Izigbo gha rẹn, wa ye izigbo. Vbene a i miẹn nian wẹ odẹ ota na mwẹ nọ, ne a vbe a mu ẹre ye erhunmwu, ne a vbe a mu ẹre ye erhunmwu, emwi hia gha, ọ gha, ọ ye ọkọ. Ne a ye na, ọdafẹn, vbe ọ i ta yọ? Ọ gha wa mwẹ, sokpan wẹ wẹ ikpia a ya miẹn iran kọka, a i ke ne iran mu da, sokpan ọ gha ma vbe ọre gha gba guan, ọ ma mwẹ ẹghẹ ọkpa ne ọ ya deba ẹki uwa o, obọ ọghe ọmwa wa ye. Ọ ma mwẹ ẹghẹ ọkpa ne ọ deba ẹki uwa, I ma di gha vbe kpa yẹn eke ne ọ ye rre, de emwi ọvbehe ọ ghi vbe ta, ọ wẹ vbene I ziengbe ne I gha ghẹ ẹki uwa, ne I ghẹ lele emwi ne ọ ru. Erriọ si ye ra, a gha do rhie okhuo, a gha do rhie ọmwa ba okhuo vbe owa, mẹ ọkpa ya rre a? Ẹ, mẹ ọkpa ya rre gha biẹ ọmọ okpia ye owa, ẹ i re ọmwa, ọ zẹ ọmwa gie. Ẹki uwa ma gie egbe ọghọ mwẹ. Gie ye obọ ka gba mwẹ. Ẹ nu so wa nu ya ro iyo. Nu ya rhie obọ ka gba mwẹ, nu a viẹ. Ẹ yẹn dẹgbe aro kati, kati, kati. Ha! Ah, ọmwa na gbọn ẹre nọ, ọsẹ Osanobua. Ao, ẹ i wẹ ne I do tama mwẹ ogieva. Arowa o. Arowa. Mẹ nọ o. Mẹ di. Kpọkhin. Erha rre owa. Erha rre owa. Ọmọmọ khin vbe ẹvbo na dee. Mẹ ye mwẹ ra. Ẹ gui sa. Ọtẹn erha. Ọtẹn erha na. Ọtẹn erha nọ rre emwa na. Miẹn vbo nẹ? Ọtẹn erha nọ rre emwa na. Ẹdẹ. Then una respect mwẹ, una bi agbe yọ aro. U keghi rhie ọghọ mẹ. Ọtẹn erha nọ ni, ne ọ wu ya agbọn. Ne ọ dia de ma miẹn, de ọ wu ye esi udin. Ọ, ekọ ne a ya da ayọn vbe okhian ukpo vbe ikpe, ọ wu ye odọ ne ima rẹn. Vbe a ya ru? Emwi rhọkpa. Erha mwẹ te wẹ ne I do tama ẹre ghe iran sikẹ nene ọ dee. La rre, ọ rre ugie o. Uzuọ. Uzuọ. Wẹ ne a gie wẹ, vbene erha vbe gie ọhun ni, mẹ vbe gie uwẹ wẹ, ẹdẹ wa sẹ owa khama erha wẹ, mẹ wẹ uwẹ ne ẹdẹ ya dia khẹ vbe uke na lobode. Ọ de ne u da yi, u mu gie erha. Ọmwa ne ọ wu ne ọ wu mama sọ ni. Eke ne ọ rhie nian, dọ ikẹkẹ nẹ eke ne ọ ye ima rẹn. Ọ da ayọn ni, ọnii rre agbọn. Ẹ ra tie, iran gba zio. Uwẹ ya sikẹ ni. Ah, de a na ya rre agbọn, ọtẹn mwẹ ni na ye iko. Ọ mwẹ emwi ne ọ ta, ọ gie ẹvbo ya wẹ emwi. Ah. Ẹ gui, ẹ nọ si ẹzọ. Ọ rre tama wẹ ra. Ọ rre khama erha wẹ, mẹ vbe gie uwẹ ne uwẹ ya dia khẹ vbe eke na lobode. Wa gie ọmwa nọ nọ, ne ima dẹ wu half dead. Ma vbe sunu. Wẹ wẹ mẹ ma ni mẹ ye. I mwẹ ọse vbe Ẹdo, I mwẹ ọtẹn vbọ, I mwẹ ọmwa ni ya tuẹ vbọ. U miẹn wan ye uwẹn, a miẹn a gie ọhun rre vbe Ẹdo vbe. Ọnii ye rre agbọn. Ẹdẹ ọkpa tota yi ba emwa na, evba tie ẹghẹ, efu evba san otọ na ru gha re. Ẹ tọ ni rhie ara vberriọ. Ẹ tọ rhie ara. Ọ ma wọ rhie ara, ẹ ra gu duko. Unẹ vbe ọ ma wu nẹ. Evba tie odọ federal government, ọ ma vuọn. Edian nian, ọle kankan wa vbe gba zio vbe iko. Idiot. Irẹn gha rre, ọ na miẹn uhunmwu ya rre isia nian. Ọ ma na wu, mẹ a khian ẹre. Iye! Iya! Ẹ nọ gie ọsọ na. Nọ gie! Nọ gie! Ah! Hey! Hey! Iyagbọ vbe ru mwẹ eya nẹ. Hey! Hey! Ye! Hey! Ye! Lukman, Lukman, Lukman. Ye, ye, ye. Oye, ye. Oye, ye. Hey! Ẹsẹ vbene I ye ra o, ọ khian rria vbe. Iye ne ukoko ọmọ ni ye mwẹ. Ọ khian rria vbe. I ma miẹn uwu gu gbinna, I ma miẹn uwu tie ẹzọ, vbene ọ gbe ovbi ogue erriọ gbe ọdafẹn, vbene ọ gbe ediọn ọmwa erriọ gbe dede. Akpawẹ miẹn uwu rinmwian, te I ghẹ rinmwian ne u ye mwẹ o, iye ne ọ gu ọmwa ni ye. Heu! Uwu ne zagha gua. Eyowo. Uwu ne zagha gua. Ee, yo wo. Uwu ne zagha gua. Mama, beg me, sir. Sir, I mean, you, sir. Ọ gha wo, ọ gha ma. Ẹ wo, ma wo, ọ gbe. Ọmọ ni ọkọ ẹkọ sẹ gba. Bẹ́ẹ̀ ni a ò ní gbẹ ra ni gha o. Adesuwa. Adesuwa. Adesuwa, rre evba. Ẹ ya jẹ osi, ife imẹ wẹ ya ke gu mwẹ wẹ. Wẹ yẹn dee. Ọ wẹ dee. She's not coming. Ọ wẹ yẹn dee. Come here, wẹ dee. Wẹ mẹ ghe na ti wẹ. Imẹ te wẹ ba ma ya fẹ ma khian gba si yo. O si you are here, you are here. Okay, wẹ is not coming, then you are with me. Ma khian, ma vbe mọ kere, ma khian si yo. Sat down. Oda. Ẹmwẹ uwa. Ya ti wa bọ ẹmwẹ ne ọ gie, te dia deba ẹmwẹ iye, ebe ya ti wa ba, wa do si okugbe. Awe, kene uwa do wa na. I ma ya ke, I ma de. Vbene uwa ya yin da, ne ọ gie. Nọ kẹ ẹvbo wa, uwẹ ne ọ ya gbe ne ọ gie wa, ẹ ma. Vbene uwa na wẹ, ne ọ gie, ghẹ iye kpa rria wa nẹ. Ọ te kẹkẹ lolo mwẹ wẹ, obọ ne uwa ya mu uwa ne emọ ne ọ biẹ, ọ vbe ya mu ne ọ gie. Sokpan uwa change. Ikhọ gbogbo, ẹyin vberriọ. Kẹ na kpa, i ru baba yọ wẹ, a gha miẹn uwa na lele ẹre, ọmọ na rre ne ọ gie. Wa tete kpa, wa rhie uko ni, wa mu evba ni, wa mu ne ọ gie, wa igho ya lele ẹre ni. Wa de bu ze yu wa yi, wa ke ma cooperated. Wa na yan. Ọmọdé, mẹ na kue mi na yi. So, ẹmwẹ ne ọ gie wẹ ti mẹ ba. Ovbi erha ẹre nọ. Ni rhie ọghọ te mẹ ne here vbọ. Ẹmwẹ ne ọ gie wẹ mu mẹ mu te vbe khian la owa. Yọ, ovbi erha ẹre nọ. Baba, wẹ gbe try o. Mẹ na kue mi na yi. Mọ iye ne ọ lele vbe owa na. Mọ lele ya. Ah? Unu ọgbo abi gun fian. Ugbune, wo mu nini mẹ. Adesuwa gbu ẹ. Ghe wa gu mwẹ hama wẹ. U ghẹ ghe vbene ọ gie da wẹ. U ghẹ ghe vbe ọ da wẹ. U tu wẹ la konu levba ẹre. U wa rhie nẹ. Wẹ ne imẹ rhie vbe ẹre ne ọ gie ọ rhie uwa. Abi tu ọ rhie ikpu. Wa ghe, baba, Edo ne gbe try, ọ wẹ rọrọ. Ọ ni sẹ, Wọ ni sa lu bi wa. Wa o. Ah. La wa ni sẹ. Ah. Ẹ la wa. Bi ko bẹ, 2 weeks in my house. 2 weeks in my house. Mẹ ti ya wu na, eh. 2 weeks in my house. Mẹ ti ya wu na, eh. Emwi ne egbe ne ọ gu mwẹ miẹn obọ uwa. Wẹ, out of three, one must pass. Wẹ pass. A gha miẹn, Adesuwa vbe iye ọmọ na rre evba ni ọdiẹ. You just have. Evba ni jọ gbẹ. Tọyọ jọ. Is that clear? Ma, wẹ wo. Ẹ ghi wa mu yeye mu era. I'm your father. Be one. Ẹ ghi wa mu. Ẹ wẹ rhọkpa yeye. Ọ te egbe ọ khian gbe. Wa vbe ya gbe, wẹ try to be ọre. Ma, ọ khian na rre evba ni. Ma. Yo. Oh! Ah! Ai, wa tie wẹ, tie wẹ, tie wẹ sin. A wẹ ne ọ tie ọmwa wan sẹ ọmwa. Ha? Levba sẹ evba, a ma kene ukpọlọ mwẹ ye. I wẹ ne I gu wẹ guan. Rhunmwuda, ke those days ya dee, ẹmwẹ wẹ, ọmwẹ nọ, ọtuẹn ne ọ diẹn gu guan, wa kie ehọ ye otọ sikẹ odaro, a rhie ọghọ ne ọmwa. Ọ ma o. Agbọn khian ma ẹre na. Vbene ọ do ya la mwẹ orhiọn, ọ do ne ọ do a responsible kakabọ orhiọn mwẹ, so that, ma ọnii tale ne ọ bun gbe. I ho nẹ, you see, vbene ima ru ya, ma, you know, no one do, because everywhere la mwẹ orhiọn, ma understand me na, you get the point me. So, I ho ne ima ru ya do a, ma, then I do. Wẹ ya wẹ ne ọ ye na holding, no. Ẹhẹn? Mẹ ne uwẹ guan kan. Standing. Okay. Ma gha ku. Ma eva ru owa. Na i ke wo, na i ke wo. A gbegbe. Do da mwẹ yi vbene. Ẹhẹn. I de ne u na da mwẹ yi. U de. Wa hẹ da mwẹ yi ba. That is to show understanding. Understanding of the loving behavior. Oh, okay, u ma ka bọ gele ye school. Loving behavior. That is, a la owa, ọ na i viọ ukpọn otọ, ọ na i viọ ukpọn otọ. A gbegbe mwẹ, a mu unu sisi gbonu. Ah, ẹhẹn. Then, ya mwẹ igho ya rhie nuẹn. Then a ko vberriọ, a viọ iyan nuẹn. A gbe miẹn owo ya mu guẹ. Wẹ i mu odo wọ, imẹ i mu odo bọ. Ọni understanding love behavior. Ẹ o, lare o. Ẹ wọ ọmọ ru yi. Mẹ. Ade, ade. Ọ sẹ ọtẹn mwẹ Enogie. Enogie, Enogie, sẹ Enogie. Enogie. Ẹ wọ sẹ ọtẹn mwẹ a? Enogie, yes, yes, Enogie, yes. Okay. So, wẹ ne mẹ mu de odẹ, wa gbe wẹ, I love the behavior. Wa vberriọ. That's for the dream. Ma understand mwẹ nana. Emwi ne ọ ke mean na dee, ẹ i explain ma wẹ. Ma understand mwẹ nana. But avbe ghẹ, ọdẹn gbe gay. Gay. Ọdẹn ẹ i gu wẹ gbe, iwe ghẹ. Ọtẹn wa gele khin. Ọtẹn ma gele. Ọmwa ẹ u khin. Wa tọ right there. Ọni wẹ. Wa tọ, we last by. Ade, ade. Ọmọ yi, u rhie owẹ fo. U mwẹ sẹ owa nẹ. Ẹ de joke. U mwẹ sẹ owa nẹ, wẹ ghi mẹ ka sẹ owa nẹ. Ya tama ọtẹn. E joke de. De kuje. U wa mu mwẹ vbe odẹ, wa gu mwẹ guan. Wẹ mẹ gba arọ, love the behavior. No. U rhie owẹ fo. Just say. Ege. Odi. Kiahun, kiahun, kiahun. Ade. Na joke. Hai. Ọkpa fian. Hai. Oh. Ade, ọdẹn, ọdẹn ya gbe. A te khuọ ọtiọnrẹn nene, te khuọ ọtiọnrẹn ne kherhe kue muẹn. Wẹ ya levbare, ẹdẹ mu ya levbare, iye gha rre vbe ne ọmọ na levbare, ọ gboa, ẹ tu ma rẹn yuẹ. A ye gbuẹ ta mwẹ, wọn. Iye gboa. Wẹ ya. Kaba. Ọmọ bọ. Kọ mẹ. Baba. Iguẹ igbo mwẹ. Isẹ. Ọ miẹn ọdagbọn mwẹ. Isẹ, baba. Kọ mẹ. Baba. Ọse mwẹ vbe ghe rre uwa. Rẹn mẹ kugbore. I de mudia ma ẹko a gha yan vbene ẹghẹ sẹ na. Ya vbe ọghọ ọvbokhan ni ye uwa. Iye mwẹ rhie ẹki, ọ ya de emwi ne ima le. Imọ ni wẹ gbobọ. Lare ọvbokhan na. Wẹ ma deghẹ imẹ mwa, wẹ gua tuọ mwa. Ye de o wa la miẹn. Ne ọ tuẹ tuẹ ọba ni ọ tuẹ. Ọ vbe gualọ wa. Wẹ di tuẹ nẹ. Ọvbokhan na, mẹ nọ. Iya, u ma dẹghe mwẹ ni dẹgbe a. Ọ ma dẹghe owa o. Lẹ aro sa yẹn dẹ. Dọmọ na di wa na. U gbele gbọ ye gbe o. Ọ wẹ ro imẹ ọvbokhan na. Uyinmwẹ ne u gue na. Ekunu uyinmwẹ na ke dee. Lare wa khae. Emwi biẹ ọmọ mọ họ. Emwi biẹ ọmọ. Lẹ aro sa yẹn dẹ. U lukiẹ. Rhunmwuda iyeke ne u gbe rrie, iyeke ne u guan rrie, ẹ tu ma rẹn ye mwẹ. Ọ gha rrie uwẹ ghe odukpọn, ọ fi uwẹ, ọ fi uwẹ fo, ọ rhie uwẹ fan otọ, u de kpaẹn, ọ gbe ua. Uwẹ ye ne ọ biẹ mwẹ, uwa ẹko wa gbunu egbe, gbunu egbe. Ọdayọn diku, uwẹ ye ne ọ biẹ mwẹ, wa gie unu wẹ, wa wẹ pa, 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 ọ gbe ua ẹkan. Wa o wa. Ẹ, uwẹ, wẹ unu wọ ke ladian. Ọ ma kunu mwẹ ladian. Oya. Oye, erha rre, tama erha wẹ ise mwa. Areva, ọdayọn. Tama erha wẹ re o. Wẹ ite rre do miẹn. Mẹ ghe ko a ye uyinmwẹ ọdọ na ya dia. Wa ma sẹ ne ọ mwẹ ọdọ. Vbene uwẹ wa gba sẹ na, u gha gu iyuẹ sin ye ra. Mẹ wẹ okiekie gha rre, vbene imẹ ye na, a khian ye uwẹ na. Ọ vbe ya, a khian vbe rinmwian mwẹ o, ne I rhie ruẹ. Uyinmwẹ dan, mẹ ghe eke ne u ya ya dia nian. Ẹvbo na ẹ ma ye, wa wẹ kebe yo, wẹ kebe rre. Mẹ vbe ma sẹ wẹ. wọ mwẹ. Egbe ọmọ ru yi wọ mẹ. Ẹ wẹ ya lele. Ọ ma vbe ọtẹn nọ gie wẹ. Ọ ma gie. Ọ ma wiẹ yi. Ọ ma nẹ ẹmwẹ ọmọ rhie do miẹn ima ẹdẹ. Ọtẹn ne okpia ni, nọkpa, ovbiẹ, I miẹn ẹghọ rrie ugbo, avan, I miẹn ẹghọ rrie ẹzẹ, ota, I miẹn ẹghọ rrie aguan. Wa vbe a rhie iyobọ nẹ. Iya, lare wẹ tian. Ẹ o, wa dobọ a tin. U zẹ egbe ne te tu ke a rrie meeting. Ena khu otọ nọ mwẹ na yi. Ẹhẹn, ọ ye vbe usun eghian ni mwẹ vbe na u khian uwu ọse mwẹ. Ọ na khu otọ nọ mwẹ wẹ, wa miẹn vbe ovbiẹ ọrriọ erhan, wa miẹn baba, ẹhẹn, a hẹ te wẹ nẹ. Ẹ o, mudia o, mẹ rororo, Adesuwa nọ mu. Mẹ ọ gha yo erhan yo ẹzẹ nẹ, enọgiẹn nọ ma. U lukiẹ o. Ni jẹ ghi wu, ọ ni ghi mu wa wẹ na wo viẹ. Ẹ o, ọ khẹke mẹ ni jẹ wu ni, ọ do khian ne ogie vbe owa na. Erriọ khẹke ne ọ ye, ọ ma khẹke ne ọ khian ọviẹn, ẹ ọviẹn nọ. Ẹ, lare, ẹ ọse mwẹ ọ khin, ẹ ọse ma khin. Ọ ye vbene ọ ye uwẹ vbe orhiọn na, ẹmwẹ ne ọ gie ọ du uwẹ. Ẹhẹn, vbene imẹ i da wẹ ni na, ọ khẹke owiẹ na kpe wẹ wa dee, u wa do ye ẹzẹ, avan, u yo erhan, ota, u lele ẹre ne u mu ne ima. Ẹn, vbene na mẹ wẹ ọviẹn ni, wẹ khian ọviẹn ọghe ima. Ọ te ne kene wa tọ, ọ wa se nọ, si ẹzọ. Ẹ, wa do kpẹ gbe. Ọ ghẹ zọ ma nọ. U da tuẹ nọ, wa gu nọ ba na. Ẹ ni a. A wọ rhia, zẹ bu ẹkẹ ghe ọ je. Yan ke Onisa khian, Onisa na, ne Osanobua viọ nẹ vbe oya, ọkpa na mu. I wa re gbe vbe agbọn. Uwa de ya khian viẹ o. Do ya khian nọgie. Okay, baba. I gha kha wẹ, wa ye na vbe gbe, wa họn vbe yi. Ne I ya rhie ẹre, uyinmwẹ dan vbe yin, ọ ye yin. Ne I ya do rhie ẹsọ ẹre ba ẹre. A kevbe miẹn wẹ ẹsọ do bi okpia mẹ. Emwi dan ne ọ guọ obọ o, ọ ye ru. A kevbe iye ẹsọ ye vbe wu, ọ ye vbe continue ye vbe a wẹ. Ya sẹ egbe, vbe ghẹ Enogie, ne ẹsọ ẹwu sẹ a, nọ, obọ nọ ya mu vbiẹ, ẹ ya mu Enogie. Ọ ya ye, obọ dẹ ya mu vbiẹ, mu Enogie ma wẹ. Egbe vbe ye yọn, mẹ vbe a khian mwẹ ghẹ, ọ gha vbe ghẹ, iye Ukidebo. Lare ogieva mwẹ. Udẹghe ẹmwata. Ẹmwata rhie a sẹ emwi ọkpa vbe agbọn na. Ghẹ, ẹmwẹ eso rrọọ mwẹ orhiọn, ne ima he tama ruẹ, rhunmwuda a gha gie ọbo, a gha gie osuan. Udẹghe okhuo ni, okhuo ne u rhie ye owa, ọvbokhan ne ọdiọn ni. I gha dẹghe unu gba ni rrie owa na, I te kpa orhiọn mwẹ ẹsotọ. Uwẹ wẹ vbene imẹ ye, mẹ aro ni do da ya yo owa, wẹ ya da mwẹ khuẹrhẹkhuẹrhẹ, I gha da van vbe owa. Ọvbokhan ni, a ya gha wọ nọ, obọ erha ọmwa ne ọ rrọọ, a zẹ ẹre nọ. Wẹ vbe si ne ye. Ne uwẹ na rẹn ne u ma ta, aro ma gban ne uwa ẹvbo eva. Aro ma gban, vbene aro ma gban ne irẹn, erriọ aro ma vbe gban ne uwẹ ra owa ẹre. Udẹghe, u na rhan aro ye otọ vbavbavba, u na zẹ ekẹn ye ẹre. Wa ghẹ na, vbene uwẹ ye ọse imẹ, ẹ rre uwẹ te ye, ma mẹ vbene a da agbọn wẹ ya ghi ye. Okhuo dan, ọ rhie ye owa. Ẹ, vbene u ye, u tu mu da wẹ, u tu wẹ mwẹ. Wẹ ghi ma. Ẹ, vbene u ye, u wẹ ghi mwẹ. Ẹ, vbene a ya rẹn wẹ. Ẹ, mwẹ wẹ. Mẹ ọ te egbe mwẹ ma wẹ. Ọ sẹ ọ na miẹn mwẹ aro vbiẹ. Levba sẹ mẹ vbe mu ayọn ye otọ nẹ wẹ ne u da, mẹ tu wẹ ne u da aro vbiẹ mwẹ. Erha vbe yọ ẹbọ khian gbe. Wẹ rhunmwuda uhunmwu ya su yeye, ẹrọ khian mu ọwa rria. Uwẹ ghẹ. Ẹrọ da yọ ya gbo aro wa, ẹrọ da yọ ya aro yẹ wẹ. Mọ ma yọ yọ otọ. Vbene imẹ ye, Uwẹ mwẹ mwẹ nẹ. Mẹ gha ghi ta ẹmwata ne ẹmwẹ ẹvbo. A wẹ emwi dan ru. Sokpan ọkpa nọ, a gha rhie obọ ka aro ẹdẹgbe. Ẹ, bẹghe mwẹ na nẹ. Ivbi ne vbe ya vbe bọ ye ẹre na họ kọ. Ọni de guọ wa. Wa ọyẹn wẹ wa bẹ ye fi wẹ nẹ. Vbene imẹ ye na, mẹ ma de guọ wa, mẹ de guọ wa. Wa kpa yan, kpa yan. Ẹre guọ yẹ si, u kpa wa rre nẹ. Ọ ma vbe. Ire bo yọ na kọ, ni kọ fua nian. Ẹ o, ọghọ ni nọ rrọọ, ọghọ ne u rhuọ re a guọ wa. Ọna gualọ, u gbẹn nọ na gua mu ẹro yọ. Ẹgui, ẹgui wa, ẹgui, ẹgui, ọ gha yọn ọmọ rrọọ ni, a gha yọn na. Wa de guọ wa, wa hu wa, ya si ọkua. Ẹ, ọ gha yọn na, ege gu ẹmwẹ, gu ẹmwẹ, gu ẹmwẹ ọkpa vbe uwẹ, gu ẹmwẹ ọkpa vbe uwẹ ọkpa. Ọ ma kọ vbe ya wọn ọkpa wẹ ke a rrie owa. Wẹ kpere la ẹse? Ẹ, ye na. Okay. Kpere la ẹse. Ma ya ye. A wẹ ma mu. Ọ wẹ mu ya. Muda wa. Ukpokpo wẹ lẹ gbe akpokpọ. Yẹrẹ. Ẹyin mu biẹ ne ọ kpobọ, a wo ne ọ ma kpobọ, a mu biẹ. A gbe mu kua, mu biẹ ya kpobọ. Abọ a la wẹ gbe. Owó pa kan rẹ. Saki. Ẹ ne kherhe, mẹ te wọ wu nẹ, ọ tie erha mwẹ gha hin o. Ọ ye, de te ẹbọ ghi zọe, kaka ye ẹbọ zọ ọmwa. Iye kaka agbọn ọmwa. Ọ wa da so vbe rrie vbe rhanrhan. Iran isotie ni mẹ ne ọ khua ne ọ wu nẹ, iran isotie ẹre. Kaka zọ ọmwa sẹ olokun. Iye ọlẹ kaka ya wegbe. Ai! Ẹ i mwẹ nọ. Ẹ u, a ma vbe owa na, mẹ te wa wẹ ẹdẹ kegbe. Ẹdẹ te vbe gbe. Ẹ ye oghe nọ. Ọlẹ kaka wọn vbe awọ kpa ya ghian. Igho ne ogie. Yo, uwẹ na guan lare. Hai. Igho ne uwẹ na guan ẹdẹ ni ẹre owa. Igho ne ogie. Tota, mọ na tota, ẹmwẹ ne I ni tama wẹ, I ta. Tota nẹ. Tota nẹ. Igho rre dẹ. Ah, u dẹ, ghe tama ẹ. Tama ẹ. Ẹ wo tie ebo a. Nda, wẹ ta. Ọmọ yi deghẹ ọnọ gbẹn kua rrie owa, ire mọ tie. Ide wẹ mẹ wẹ sẹ nọ miẹn ọmwa dẹ. Kakabọ. Ẹ o, wẹ ta ya. Ta wẹ ne ọ gie vbe tama vbe dẹ o. Ẹhẹn. Igho ne ogie ọbokhian. Ẹko mwẹ, ẹ ziẹn mwẹ. Kakabọ. Vbene ọ ye na, I na ye dẹgbe mu ẹmwẹ ruẹn, ra ẹmwẹ ni họn, I na dẹgbe mu ba ẹre. I a wu ọsa. Kakabọ ni. Asan otọ idorhiọ. Na, ya release ẹ. Ọ ma na release ẹ, yẹn khian wẹ a te tama ẹ. Wa gu mwẹ gbọn nẹ mọ rre emwa na. Igho. Ai. Họn yi ne okpia. Ai, ko esi ẹkoko. Zọbọ. Esi ẹkoko ya sa lẹ fua. Sa lẹ fua. Igho na. Ọse mwẹ rre. Ọse ima ghẹ chief Enogie, te a rrie chief ba ẹre. Ọse ima Enogie ne I ye wu ne ọ rre uhunmwu vbe odọ, a te sẹki. Ọ wa vbe ka zẹ eso. Ọ wẹ iro ni ọ ma yo, ọ ma rre. Wẹ rhunmwuda ọnii, irẹn ghi vbiẹ. Irẹn ghi miẹn ovbi. Erriọ. Erriọ wa ta. Ọ wẹ iran wa lovbiẹ. Iran sẹ ruẹ. Ọ wẹ iran wa miẹn o, iran sẹ ruẹ. Edian wẹ. Edian wẹ. Now, igho ne ogie, gele wẹ na guan ẹdẹ ne ọ wa. Now, wẹ tobọ uwẹ, usẹ ne ọ gbọ ọmwa vbe ovba yọn igho. Igho wẹ a khian. Isẹ a de. Ọ wẹ wẹ. Isẹ a de vbe iyeke wẹ. Ai! U bẹghe ẹre. U te gbe ọmwa lẹ ne ọmwa gbe. Iyeke wẹ, isẹ a bọn, ọ ye ni khuẹvbo. Eni nian nọ. Eni nian nọ. Vbene a gbe kpo ẹvbo ima. Eni nian nọ. Isẹ, ghẹ ẹbọ. Ọ gha de. Ọ gha de. Ẹ ma bẹghe ẹghẹ. Ẹ, ya miẹn na ta de o. Ne u lahọ nẹ, ne uwa. Ah, agba John. Wa. Ẹ, ọ ta o, ọ wa. Enogie, ọ gele gu mwẹ guan. Sokpan ne ma khama vbe hia kue. Ivbi a kue nẹ. Ẹmwata. I fian okhuo nẹ, I vbe wẹ, ya kue ye emwi ya ne ọ tama mwẹ. U fian okhuo nẹ Enogie nẹ, u tama ẹn. Do, da okhuo nọ khin. Ọnii gu mẹ tama uwa, Enogie okhuo ne I fian nẹ, ọ gha wẹ nẹ, emwi ya gba. Ọnii nọ wẹ, vbene ima na i guan yọ na, kẹkẹ ne irẹn ka ta, okhuo ni, ọ na ẹtin wẹ wa. Wa kue nọ. Ya kue. Ọgbẹe. Dọ ma sẹtin ma rhie iyobọ okhuo ni nẹ. Ya ti kpa na. Nọ. This one wa ni wa. Akhian, akhian, akhian. Ọ ma wa. Igho ne ogie. Ẹyinmwẹ. Sagie ghi sẹ. Hey! Sagie ghi sẹ. Hey! Hey! Sagie ghi sẹ dee. Iye mwẹ. Sagie ghi sẹ. Hey! Ghi sẹ. Hey! Ẹbọ. Sagie ghi. Omi gho mi. Omi gho mi. Ẹbọ Sagie. Sagie ghẹ ẹbọ. Ya ke nọ gbe wẹ ye ya ye guọ. Eh? Sagie o. Sagie. Sabọ ma vbiẹ ẹdẹ ne ọ ye. Hey! Ghi sẹ dee, ọ ye ni khuẹ vbe okpia isẹ. Hai! Ẹbọ. Ẹbọ. Ẹbọ Sagie. Igho. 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 Hai! Mo yọ ni sẹ ọ ghi ma. Dete, ọ ghi ma. Dete ne ọ gia wu sọ na mẹ. Dete ọ wu. Iye ma wu. Ọ wu wẹ ka vbe mu. Wẹ mu igho. Ẹhẹn, wẹ vbe, mẹ vbe mu. So, ya ọkpa nọ wa. Isẹ de khian. Ya kpe. Isẹ de khian. Di ma miẹn vbọ. Gu mwẹ ya oke dross. Gu mwẹ ya oke dross. Isẹ de. Ah, Enogie. Ọ mobọ wa sunu na, ne ima wa rhie emwa na si, u ma mwẹ emwi ọkpa ne u ta, ma ta de ne wa rhie uhunmwu fia khara. Eh? De na si kue vere. Mẹ, ọ ghi mẹ wa, mẹ, wa ghe ọ vbe ya mu kankan ba Morocco na. A dunmwu mọkete, erriọ viẹ, eve ne a na go gbu na, wa, a mẹ vbe a siẹn kua, mẹ ma like egbe na. Ah, mọ yi. Eh? Ọna ọghe ọmwa wan yọ ra, ọ ya i si siga. Enogie, ọ si ma ẹre nọ, wa ghe ọmọ emwi ne ọ ru vbe ekhọe ne ọ da, Enogie la wo gu ima guan. Ah, ọ ghi yu ẹre ne ọ sunu o. To ẹ viẹ obọ khian wa. U dẹghe ne ọ ke ọmọ Uyi ne u ladian. Ẹmwẹ ọmọ Uyi ta na. Rhunmwuda wẹ ọmọ iko ni ye na sun. Ọmọ iko ni ye na rrie evbare. Ọ si ẹre nian. Ẹgui, mẹ ma ghi yu ẹwẹ ye o. Ọ te vbe kpẹ nẹ kherhe. Ima gu do a ye gbe roro wẹ vbe ẹghẹ ye ẹghẹ ya na. Enogie, ọ khe, inu keke ne uwẹ nọ wẹ, a miẹn ọmwa ne yo. Vbene wa vbe tie uwẹ dẹrriọ nẹ, ẹdọkpa ẹkhẹ ẹdọkpa, a te da dọghẹ wẹ, a die owa o. Iyu ẹwu ẹre. Ẹrriọ, a miẹn ọmwa ne khian wu, sokpan na khian ọma. Ọni sẹ dọ ni nọ, viẹ. Wọn rhọkpa agbọn na nọ, agbọn tin. Ọtẹn ne ọ sẹ ẹghẹ ye viẹ, wọn vbe nọ ta ẹban, a miẹn ne miẹn. Ọ vbe si ima hia gbe, a na erhunmwu ne emwi biẹ ọmwa, ne iran vbe ma, na wo, ẹ viẹ. Irẹn gha miẹn nẹ yo, sokpan ọkpa nọ kẹkẹ ne ọmwa vbe a tọ ke kpa. But ẹdẹ na nian, wẹ a miẹn iye uwẹ tuẹ la vbe tuẹ. Wẹ a miẹn iko ne iye uwẹ la na rrie evbare. Sokpan ọkpa nọ mẹ ghi miẹn. Osanobua sẹ ọkpa kan ọnrẹn vbene I ya re a da ẹre vbe owa na, kene iye mwẹ ya kpa. Wẹ ya ta na, ọ gha ọmwa ne ọ mwẹ ẹko eva nọ, ne ọ do gbele iye ima. Ẹko iyo mi yu ẹtuẹ, mi yu ẹtuẹ. Wẹ ghẹ viẹ. Irẹn viẹ, wa ma miẹn ima, wa miẹn ima na viẹ. Ah, wẹ igho ni iye ima wa. La wo wo ni sẹ wọn. Oku evi wẹ na mu wo bọkpa. Ọmọ yi, enọ yi ma wẹ ya gbin gha dee. Samẹ. Eni na viẹ na ọ gia ye ta. Onu, rọ wẹ khẹ ne u ta ta. Gẹ, okhuo ni wa khama wẹ wẹ ye wẹ ni. Ọ na kpo ma. Igbalọ ẹre, ku ẹguan na, ọ ru ma khẹ wẹ. Ọ vbe dọ ima si nẹ. Igbalọ ẹre. Wa, a yẹn dẹ, ọni, urẹ, iju ẹhẹn da. Igbalọ ẹre. A jẹ ne iye biẹ ne iye ghi ya gọn ni, ọre. Iye go dẹ lẹ gasi. Emwi kẹrẹ wa wa taba ẹre. Ikun ẹfo nẹ. Ọre ma so wa na wa. Ọre ma o. Iwe mẹ gbalọ ẹ. A ghi mẹ ade. Ẹdẹ ọ wi. Ya dọla oyi yo bọ khian wa lu ya o la khian. Iyu ẹkẹ, iyu arerere. Awa. Iyu arerere. Ọ vbe emwi mianmian efe. Okpesẹ te ga na broke ye ye. Ọkpẹrẹ ni ye ẹwu. Ẹmwata vbe a ni. Ẹwu ne khui. Ọ gberra 3 months ro vbiẹ emwi. O service. Ẹ ne ye. Ọmọ yi uta gbe. Ọ ma ye ugbo, ọ hẹn vbe okhuo nia, wẹ ma bẹ awọ ye kpo yi. Ẹmwata ni. I know, no, hẹn vbe okhuo na, wẹ khẹ ye kpo yi. Vbe iye da wu. A fi iye, wẹ nọ fi iye nia nọ sọ nia. Tọ fi iye nia, fi iye. Ẹ da yi do khian ogie. I wa fian. Wọ ka vbe suẹn ata ya ma wẹ. I wa fian, I finish for, I wa dẹn yọ ni gbe. Erriọ nọ. Ọ kue. No, wẹ nọ la wa nọ. A mẹ vbe a wa rẹn yan o, ọ ni ọ dia, class close. Ya khama nẹ vbe. Osanobua mwẹ, ya vbe khian vbe agbọn. Ha? Ma rre na lọ gba kẹnẹ. I de mudia wa vbe wẹ, vbene I ya koko ivbi mwẹ ne imẹ yẹn egbe biẹ. Ne I vbe a koko ovbi ọvbehe vberriọ. Ya I wa he emwa ne evba ẹre ni ivbi mwẹ, I wa he emwa ne ovbi ọvbehe. Ayo wẹ ghe. Ena ma. I sẹtin koko vberriọ. Ne I wa sẹ ya sẹ ya nẹ wẹ, I nene enọgie ne uhunmwu dan na, azẹn dan na. Ne I wa vbe ta ẹmwẹ ne ọ sẹ obi Demudia. Iye ọlọghọ gha mwẹ kpọ nian, ẹi zọvẹ yọ egbe nian, ẹi ne gba wa mwẹ, iran tie ẹre mu. Ọ wurria. Ovbi ẹre nian ne ọ gie ma wa vbe lele na wẹ uwu ne ọ gbe iye nẹ ghẹ gbe nian, ọ wa vbe fian ẹre ni nẹ, ọ wa vbe ba mwẹ oghe sa unu vbe, wa vbe ta ẹmwẹ ne ọ sẹ owa. Ẹsunu, a wa wua. Ẹsunu o. Uki. Uki! Ma ye. Uki na mu dan. Ọye. Ẹmwẹ ya tama wẹ na wẹ tu zuwa. Tuta. Mo tie wẹ. Ihẹn ghe tu zuwa. Wẹ, ukọ nọ zuọ uki. U gu ọmwa rre ọghọmwa. Uwu iwa gbe gha uwa gbe. Vbe na miẹn wẹ, ekene emwi na lọghe imẹ, I wa na lọghe uwẹ. Emwi ne I ho ni tama ruẹn, ne u ka ru ya kẹ ẹdẹ ne a de ya bọ, sokpan nọ na ne a tama ruẹn na, u ma na wẹ, ya fi obọ ye aro, ọ la wẹ ye kẹla dia. Ya ru nu, erha rre ban, ka ma rẹn wẹ te ne ọ gie ẹgbo ẹvbo gha sẹ. Ka ma rẹn wẹ te ne ọ, a ghẹ mwẹ. Wẹ ba wẹ ne u gha ghe emwi ne a ru. Ka mẹ te ne ọ gie ẹgbo ẹsi, ọ baba gbo ẹsẹ rriọ, uwa oghe wẹ na te uwa khuọnmwi. Wa. Ita. Ita o. Iye wa bọrọ mwẹ ghe baba, imẹ gie ẹgbo ẹsi. Wẹ ma na gbe mwẹ. Wẹ ke ma gbe mwẹ o. Ita. Ye ye ti tọ ni. Irẹn ẹvbo khian ta, sokpan wẹ ma ghi na tọ na, wa mẹ nian wẹ ba ta do a rrie evba, do wẹ a ye rrie evba vbe owa na. Lọghọ ne imẹ lọghe ne ọ gie, ọghe ne ọ gie ma so wẹ, wẹ ba ta, wa ghe na ya, eri ne a ya gba. Je mẹ ta. Ita. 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 Wa bẹrẹ baba, ena gẹ ra gbẹn si. Wọ́n yà hu oghe. Ita, ita. Amen. Ita, awa. Ya. Wọ́n kí. Wọ́n wà níwà. Wọ́n kọ fún, wọ́n sún. Ní ẹ̀wọ̀ ẹ̀fọn. Wọ́n pẹ́ sí, wọ́n pa gbogbo wa gbà. Wọ́n rí i náà. Ó wá ẹ bá mi kó. Ìjà! Ya wọ sẹ na jẹ na jẹ na. Fẹsi. Ha? Ọmọ na ma ri eri amẹ a die owa. Ẹ yọ wọ sikpa lele la wa. Ah, ọmọ na koko na ya dẹsẹ le vu owa. Ọ wẹ ni ghọghọ gẹ gbe ya. Wọ́n na hu ere na koko ni mi koko na, ne gia dọ yo na. Tell me. Ere ni koko eno gie. Eno gie, ọ ma gie gbe ọkhọ, ọ ma gie gbe ọkhọ mi. Eno gie ọ sọlọ wẹ, wa sọlọ wẹ, eno gie itẹm nọ sẹ owa, ọ ma vbe da mwẹ. Eno gie umẹ yọkpọ mwẹ iwa wa, ọ ma ye vbe da mwẹ. Iwa kugbo dee, iwa dee. Eno gie wa liko imẹ ghi nọ ta gu ki. Igbo ma, ima gbẹ, ima gbẹ, ima. Ọ zẹ gbẹgbẹgbẹgbẹgbẹ. Ena idede. Wọ wu, ẹgbẹ wa, ọtuẹn ne ọ vbe wa dẹrẹ, ọ wa rua mwẹ. Ẹ wa nu gbe nọ, a na bu ko kpoi. Osabasi, ẹrẹrẹ mwẹ na ya, ya ma nọ si. Ẹ ma wẹ si. Ọ zẹ gbẹgbẹgbẹ. Wa, ya. Isi ẹkun ẹsin. Ẹ wa ta, wa ta na. Isi uki kun ẹsin, ilọ rẹ gbẹ, ya du wo ta. Uki! Uki! Ẹ sẹtin gbọ. Ọ wa khian nẹ. Uki. Ee. Ọ ma yan, ọ wa sẹ dia na. Mẹ gbe tọ ẹ. Uki. Avbe otu ẹre wa wu ghẹ, ne ọ ya gbe ẹre ọtẹn mwẹ diọn ghẹ, okuo ẹre ovbi ọre. Obọ da, ọgbe ifẹn ne ọ ra kẹ ọgbe. Ọ ma sẹtin guan, sẹtin guan. Ẹ bọ yu mẹ guan. Ẹ yọ hia dia wo wa. Let it talk now. Uki gha wẹ ọtẹn mwẹ ne ogie ọtẹn wa gbe ọvan wọn ya fẹfẹfẹ. Wọ gbe mẹ lu ẹvbo na. Baba, ọ ma gbe mwẹ. Ọ sẹ gini, uwẹ? Ọ ma fi mwẹ emwi o. Uwẹ mi na, you dey dream. But the man, wa, iwe, unu wa fẹ fọ, ya bu nẹ da, nọ mu kẹ ya fẹ mwẹ werriẹ. Ọ bu yọ kua. Kúrò, ọ ma fi mwẹ emwi. Enogie ma gbe uwẹ. I wa, ọna ye ma nian wẹ na mwẹ, ọmọ ọma ne u kire nọ gie yi. U ma ne uwa rhirhi a ye tọkan. Ama, ama, ama. Cho, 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 Enogie mẹ. Mẹ nọ, tubọ Enogie, Enogie ta. Iruki! Ọmọ ọma ne u kire nọ gie ye na mwẹ na, a gba ọkọtọ vbe egbe iran. Wa mwẹ ne ọ ya rinmwian na ta. Enogie. Ee, a wẹ ka, mo ne ghe Uki. Ya sẹ egbe, iye Uki. Ọ wẹ ghẹ, a wẹ ghẹ, kidie ugbẹn tọ ne ku ọ usun yọ efẹn, mu wẹ va ẹ. Ni ba sẹ, ọ mu ye na, wẹ gbotọ. Mọ sọ kẹ wẹ ka ye. Baba. Ee. I ma bẹ Uki mẹ gu wẹ. Mi ka tama baba sin. I na wẹ u ma gbe mwẹ. Te iye mwẹ wa nọ wa ba wẹ fi ẹzọ kẹkan. U ma fi mwẹ emwi. U ma fi mwẹ emwi. Uki. You dey dream? Where would you now? Ọ ye ma wẹ, ọmọ ọmọ ni wa wu. Gbọ, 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 ọsẹ mu, ọsẹ mu no si oni. Wa ma. Anyway, yeah, wa kiẹn mwẹ fi ẹvbo. U ma ni wa eva rhirhi a ye. Not to fly. Ti a sa u ma ni wa. Ọtọ wẹ gbe. U ma ni wa rhirhi a ye. Tọ vẹ. Wa ma gbo ẹ. Vẹ. U ma ni wa gbe. U ma ni. U ma ni. Gba gbotọ. Gba, gba tẹ wata. Gbe, gbe ba wata. Gbe wa, gbe wa tẹ wata. Va hu. Wa gbe wa, gbe wa, gbe, gbe mọ yu aro. Ẹ wẹ ye wa kike wa fi ẹvbo. Try to fly for Canada. Huh? Ẹ wẹ ye. Ọ wa ide ye ye. Na wa ya biẹ, biẹ. Enogie, egbe ma dẹ gbe ọhọ. Rasta woman, o wẹ okay. Wẹ wa ru wa mi ọkpa o. Kenny. Lele. Ọgbọn wa gbẹ, wa fi obọ da. Erha irọ ma wẹ, erha irọ ye irọ, ẹtin irọ ma wẹ. Wa gbẹ. Wẹ ọgbọn, mọ gu wa. Emu wo yọn wunẹ. You can beat my wife, oh, my man, stop it. Igho wẹ mudia. I ma gu ya. Eh? I ma gu nian. Ah. Nọgie. Igho ni nọ wẹ vbo? Rhunmwuda ọnii mẹ tie wẹ igho, tie wẹ. Wẹ rre ne imẹ na. Sẹ na khu wẹ ghe. Ye mẹ na. Ye rre ne. Nọgie. Wẹ na miẹn igho? Iya, ọmọ mwẹ ma vbe khin. Ẹ te imẹ ye ugbe ye Osazẹ. I ka yo na winna, ẹkpo isẹn. Ma vbe gbe yo na gbe winna ẹkpo isẹn, ọ na do rhie ẹkpo igbe mẹ. Ọ ma, ọ ma. I ku ye emwi ya nọ mwẹ. Na wẹ ne irẹn mwẹ wẹ o. Eya ku eya. Igho ku eya. U ku eya. Iya wa tama erha mwẹ. Iya wa tama erha mwẹ. Igho. Igho ku eya. U te lo mwẹ o. Ọmọ mi miẹn aro ya dee kpama wẹ. Mi miẹn aro. Ọ wẹ nọ nian, ne wẹ rhie nọ nọ. Irẹn vbe imẹ nọ wẹ, ọkpọkpa nọ, irẹn ni za nọ. Irẹn vbe imẹ nọ wẹ. I wẹ ne I wa ghẹ ẹre, I wu egbe obọ, I wu ẹre, ọ ya ya nọ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ah, ah, ne u gie kpẹ gbe. Wa gu diguẹ mẹ, ma tu tie ẹbọ mẹ. Okpia ne ọ rhie mwẹ do a diguẹ mẹ. Ko erha mwẹ diguẹ ne iye mwẹ. Ẹbọ nuẹn, ẹbọ. Mẹ ma vbe wu ẹmwẹ wẹ vbe vberriọ nọ. Ru ẹmwẹ wẹ. Igho gbe vbua. Igho. Ma ghi ma rrie owa. Esi. Ai! Uji! Ya te bọ ni ra. Ai! O, de ti mi lọ ẹ, eni a wẹ, ẹ? Ẹ ya yi. Echi mi. Uyi, ẹ ne uwẹ tare emwa na. Iwu gbe amẹ vbene ya ro vbe erha imẹ. Vbene ya ka ne gbugbe yan unu, a yan mwẹ biẹ vbe ua. Idegbe, idegbe ni wa ho nẹ. Vbe na na miẹn wẹ, mẹ ọkpa gha rre evba, evba si wa, okhuo vbe nọ, ima ya kinniẹn, vbe eke ne ọ ma khẹke ne ya kuọ. Sisi ma wa rre emwa nian, emwa la gberra ban, ọ dẹ gbele emwa rre, sisi ma rre emwa na now. Eni wẹ tie wẹ, ẹwẹ na ye khian, ọ wẹ mu wẹ. Hey, wa vbe ghe o. Ẹ na vbe ghe vbiẹ. Lare, wa ne ni tamtan na. Uwa ma mu uwa, oriri ma gbe ku uwa. Mẹ na de su uwa rororo. Ọ khian, wa na mu mwẹ mudia. Mẹ gbu inu uwa. Ma miẹn ne uwa do na, wa ka dọlegbe danmwẹ ẹdọ vbe. Eni a ya uwa miẹn. Erriọ gẹgẹlẹ ta ẹbọ, uwa tie ẹbọ ne erha irẹn. Ẹhẹn. Uwẹ. Gbẹgbọn wa ye. Uwẹ, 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 uwẹ. Muda, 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 muda. Dare, uwẹ mu ori kpokpo. Dare, ẹgbẹ mi. Kuya mure. Ya kuya mure. Ẹ o, wẹ wa si ẹre gie, vbene a gbe ẹre na gie wa wuye wa. Ẹyin wẹ gha gugu ẹdẹ nọ ma kuya, kuya ta. Ẹ ko e ma ife dan wẹ. Wẹ da gberra ẹre na mẹ ọ ku vbe dọvbe. Ọ wọ ye ku. Ọ ye ro a. Kuya ta na. Wẹ mu. Iye o. Iye. Wẹ mu ẹ. Iye. Sage. Iye. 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 Hey, hey, Sage. Sage, muja. Sage, igba le gbo. Ala, iyobọ. Iyobọ na. Ya ti mu eva. Sage, wẹ a do wa. Ya ti mu ọna na. Iye. Even I can carry two. Iye. Obọ ima, obọ ima. Iye. Iye. Erhu ọkpa na ni a ma eva koko mu ẹ sa. Ne imẹ a rrie owa. I rrie owa ya lele enu, ọ ya wẹ ya bẹghe. Uki. Eya ni khin. Mẹ nọ, u rre odọ. I ke wa khe wẹ si. U khẹ mwẹ, vbọ sunu? Ah, okay. Mo ma wia rre do tu mẹ vbe na. Erha I te ta, sokpan Adesuwa wa mu iwinna mẹ ne iran ru, I khian levba ẹre khọe. Adesuwa, I miẹn vbe odẹ ba, vbe odẹ ba, I miẹn o. Wẹ miẹn? I miẹn vbe odẹ. Baba na. I miẹn vbe odẹ. Ehe, wẹ ne wa sunu na, wẹ wa do a khian, do a rrie owa. Rhunmwuda Adesuwa gha do vba ima vbe wẹ vbe na, uwẹ mẹ a vba ima vbe obọ. Wẹ vbene ọ yin hẹ, do a khian, do a khian. Adesuwa ẹ wo ọsẹ ne ọ he koto wa dee. Lakpakpa, vbọ sunu? Ọ ẹn, sokpan, vbene I wa bọ zẹ sunu na, do a khian, do a khian. Adesuwa gha do vba wẹ emwa na, ẹ na ta na khian gha ta, do a khian. Wẹ mudia. Iya, a khian ma o, ire, ya do to. Ọ ba ta. Ya do to wa ku ẹ na. Sẹ baba, wẹ. Igho ni tọ khian gba. Ọ gba. Iye wẹ ni gha taba. Ó wa. Baba dọbọ. Baba dọbọ. Ọmọ yi. Baba. Lare. Ẹ o, lare ọmọ yi. Wẹ ye rre ẹvbo na. Iya. Mẹ te wẹ ne ọ wẹ ke ladian nian. Ọmọ yi. Mẹ wu wẹ. Ẹ o, ọmọ yi, u ya kede. Ọ sẹ mwẹ ya miẹn emwa ni winna ne egbe job na. Ma te ya miẹn ne igho mi. Ẹ o, wẹ ya yo, wẹ ya yi igho Osa gele gie ọnọ na. Uwẹ mwẹ Osa gie, uwẹ mwẹ eguẹ ban. Wa miẹn emwi ne u gualọ nẹ vbe ẹmwẹ Osa gie na. Ẹ sweat yo, ẹ sweat ye vbe, ẹ sweat la owa na, ẹ sweat, ẹ sweat ye owa na. Jama, dia da tun, dẹdẹ di o mi ye zone wa wẹ ye na. Osa gie gue a. Ọma, mẹ mwẹ ẹghẹ ne imẹ a ya gu uwa zẹ la zọlọ. Owiẹ na, owiẹ a sẹ ye na. Abẹghe ni. Ayọn bun gbe sin. Ọmọ oyi. Lahọ, egbe mwẹ ya yọn, ya sa amẹ yọ mwẹ esiakhuẹ, I ho ni bala amẹ yan egbe. Ẹ? Uwu egbe mwẹ ya yọn. Epa, ọvbokhan wẹ mẹ khian. Epa, ọvbokhan khian, ọna mẹ wa do igue na. Epa, ne imẹ ye na, egbe uwẹ gbe. Ya sa amẹ mẹ, ya gbẹn ru vbe ugbo, ya gbe ọghẹdẹ rre, ya bala amẹ, ya ru ọnọna, ya kpe ogi, ke iwinna ne okhuo a winna ke ya. Epa, ọvbokhan wẹ mẹ khian. Ne imẹ ye vbe ne ọ wẹ lẹkẹ. I wa vbe ya rre Ẹdo, I wa vbe ya ye school fo fẹ, I gua gbẹn gua tie. Ya lọ sa ya si nian, ni gbe job na. Ọ ye ba rre ogiagia, ogiagia ye ke, I ma ye lọkpa rre. Rhunmwuda I gua gbẹn gua, wẹ mu egbe mwẹ ladian, ekhue ma ya die owa na. Epa, wẹ ọ sẹ na ya fẹ, ne na vbe ya wu, u rhie mwẹ ye school. Ọmọ oyi, wẹ ma iyobọ ne imẹ ye ne uwẹ vbe ẹvbo na. Ẹ, ya khuẹn fi nu, ọ gbe miẹn wo ya khian, u ya de kankan. Ẹ iyobọ ni. Ọmọ oyi, vbene a na miẹn na wẹ, wẹ ma iyobọ ne imẹ ye. Ẹdẹ ne a mu uwa vbe ọse ruẹ na, ne ọ wa vbe na gho wan na. Vbe wo yi nu, ikuo yi ne uwa ra. Lele iyoko wẹ rẹ khian. Wo ne uwa na dulẹ wẹ dulẹ owẹ. Epa, ni sẹ. Wa ya gha mu uwa nẹ vbọ, uwa rẹn iyobọ ne I ye ne uwa vbe ẹvbo na. Wa miẹn. Wẹ si. Iyobọ ne u ye mẹ. Iyobọ ne u ye mẹ. Uwẹ joja, ne imẹ na, ọmọ. Iyobọ ne u ye mẹ. Epa, ni sẹ. De ẹvbo na I mu mwẹ vbe oyi. Epa, gu mwẹ guan o. Dẹmwẹ ne u mwẹ nu ọtẹn. Kẹgha, wẹ ghi ro vbiẹ ẹgbẹ na. Mẹ kpe uwẹ yan ọmọ rre nẹ. Yọ, ka gbe uwa nọ kọ. Ẹ kpo Osanobua, ne na wa si mi nọ. A tọ ka gbe vbe ya ba ẹ. Ikue yọ. Wẹ ma te ba ghi, a wẹ mẹ ghi mẹ kpa ẹgbẹ na rre nẹ kẹghẹ ni a dee. Sage, gia vbe ẹgbẹ ma ni mẹ wa ye na. Ne erha mwẹ na wa wu, ne ọ na sọtiẹn na. Gia ba ta ikpia rrọọ iran igbe nọ. Vbe ọ winna kankan. Iran khian wọn ẹdẹ te iran dee. Kinegbe iran ya lele okhian khian. Ọkpa vbọ nọ number 9. Ọnii, ọ wa mudia hiọ, wa tuẹ kua. Mẹ ọkpa te a ho vbe ikpia ni mẹ miẹn, I gua gbẹn gua tie. Ọ ma fo. Ọ ma fo. Isiẹn ni ma rhie ukpa. Epa, mẹ ghi vbe ovbi ẹgbẹ na. Vbene uwu kpe mwẹ hin vbọ rre, eni ye mwẹ khian gha khuẹnnẹ. Osanobua na wẹ, I na ti ye school, I na miẹn ne ọ ma mwẹ vbene a gbẹn abidie, ya khuẹnnẹ eni ye mwẹ. I ma khuẹnnẹ eni ye mwẹ, ya khuẹnnẹ eni ye mwẹ. Ẹdẹ wa sẹ. Ọmọ oyi ẹki, ẹ ma. Ọmọ oyi. Ẹki na do se o. Ẹmwẹ wa, a wa nọ. Eni ye mwẹ nọ. Yobọ khin nọ. Ẹmwẹ wa yo, ẹmwẹ wa nọ, a wa nọ tọ na. Ọma. Ọma. Sage, gi ma kpa, rhunmwuda ọtẹn na mwẹ na, irẹn vbene ọ ye. A ma ye ẹwaẹn kpa mwa na rre. Emwi ne I tama ruẹ na nian, na vbe do wa sọn ba ẹre. Ma wa zọn khin o. Mo wa ye. Ọmọ oyi. Mo wa tobọ ya sa mẹ ne ọ ya khuọ, ọ de yu awọ ẹre. Ọmọ oyi. La ya mwẹ go. Iwẹ ne ọ sa mẹ yọ. Ọma. Ọmọ bọ ka wẹ, wẹ. Kẹgha, ẹ i dẹgbe la owa na. Nene ebo owa, erha te wu, mẹ ọ viọ ẹre na. Ọ ye gue mwẹ. Ẹ i khian, I ghẹghẹ ya wan ayọn. I wọn ya, I wọn. Kene rhie khẹn ya ikpa, kene rhie khẹn ya. Ade, Ade, Ade International. Vbe egbe vbe ye? Ọ ya ẹse. Osanobua vbe ebo ẹre ye ẹtin vbe do yọ. Uvbe ẹre ne ọ sunu vbe ẹdẹrriọ, ibiẹka dan ni na gbe ogbe vbene ẹmwẹ ọmwa ni. Ama ọ yi te wẹ yọ nẹ. De vbe ghi to ọmwa ni mẹ emwi. Ẹ ọ ya vbe ya tie ọmọ yi na ya emwi na. Da ọ gia mu ọmwa na gbọ. Ọ zẹ ma to. Osanobua vbe zẹ. De ne ya demu na. Good. Emwi ne ọ demu ẹre wẹ, e plan mẹ mwẹ ne uwẹ ahead. Mẹ ye uwẹ guọ ọmwa ku. Eni ya fẹ na wẹ, ọ khẹke ne I vbe gu ẹre wẹ, ọmwa ne ọ ru ẹmwẹ uwẹ ne ọ ma, ẹ mẹ. The plan mwẹ mẹ ahead. Ne ọ rre evba wẹ, owu uwa mẹ te wa vbe rrie na. Mẹ ma understand, owu uwa mẹ te wa rrie na sẹ. Mẹ de ne ọ gie rre owa. Ọnii wẹ a nẹ yẹn de ne ọ gie rre owa. Ọ na wẹ plan mwẹ nẹ vbe ahead. U ma wian. Wẹ ma wian. Wọ unu. Ẹ gu mwẹ hama o. Ma mwẹ emwi dan wa ko unu na, wa dele gbe dan dọ vbe. Ya zin bo ju. Wẹ de ne ọ gie rre owa, ma gie uda na. Mẹ ma wẹ ne uyinmwẹ dan na wẹ a yin vbe ẹdẹrriọ. Ẹ te mẹ a gualọ emwi eso ye ọmọ oyi wu. Ne ọ deba wẹ wu ye otọ wa nẹ, vbe wa wẹ ta iwa ya zẹ ẹse ne ẹvbo na ma. Ẹ? Mẹ wẹ obọ ya khian unu. Ẹ a wẹ ni kebe wẹ kebe ra kha. I ke bu uwa eva ye na, na ye emwi ya mwa kugbe. Wa rhie aro ẹre wẹ. Adesuwa na ye mu, ọ na ye bu ya mu emọ nu. Wa ya unu, wa ghe ne ọ gie wa ya ghe mwẹ, I miẹn emwi ru ẹre. Sister, wẹ wa rre edian? Emwa wa do gbe wẹ. Rre edian, ẹ wẹ ta ẹ, ọ to tera. Iyẹn to ta ke wẹ. Wẹ sẹ. Sister, wẹ sẹ emwi ne uwẹ tama wẹ? Imẹ khare, I na rẹn ma rre kugbe egbe mwẹ na. Okay. La, irẹn ghe ọtẹn mwẹ ne ọ diọn. La wo wo, emwi ne iran tama wẹ na, ẹ vbe van mu mwẹ. Vbọ nia hin? Enogie. Vbene u la o. I ma fian evbare nẹ. La o. U ma miẹn ne ọ ghi sian mẹ. U ghẹ dẹrriọ nian, ọ gha rinmwian wẹ, ọ wẹ ne u fian evbare nẹ, u ma fian nẹ, u rẹn ghẹ ghi mwẹ ye. La wo wo. La o. Uki! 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 Inu gba te wẹ? Inu gba te wẹ? Igba. Unu ẹni ọ gbuẹ. So wẹ ni gbọdọ to a gbunu na gbuẹ nu. Iju bi ndaga wa o. Wẹ khuẹn ni ẹmwẹ nia. Ẹ lare. Iran ki wẹ rre a. Hey! Wa vbe ghe o. Wẹ wa wan sẹ vbene ne ọ mu mẹ toto wa hama vbene ya vbene ya yan agbọn mwẹ. Gẹ, I ke rhan mwẹ wa, ekeke. Ẹ ma rre. Ale! Ọna mẹ kha. Ọna kha gbo, ọna kha khian gbo vbe agbọn. Wa wo dia. Wa wo dia sẹ oku, o wa. Bọ ye, ke ye piakan. Wẹ mi vbe ẹre nene una de nọ ma vbe. Wa wo dia. Gẹ, ya rrie vbe nẹ. Ighẹ ne wa vbe tota vbe edian. Ẹ ti oyo, ighẹ ne wa vbe do tota vbe edian. Oghe nọ, oyo. Iran emwi zẹ ọmọ na. Wa rhie ye orhiọn rre, wẹ ne ọ wo wu nẹ, iye ghi te gbe dee. Wẹ ẹfianfian ma emwi ya ma. Wẹ wẹ ye ọkpa ọkpa nẹ. Wẹ wo kherha mwẹ vbe wa nẹ, mẹ ye ẹmwẹ. Vbe ẹwẹ rre nẹ. Irẹn wẹ ọmwẹ ne ọvbokhan die, sokpan ọkpa mẹ rre emwa na nọ. Iye ghi dee na ma tama egbe khu wẹ dee, vbe ọ mẹ rre emwa na nọ. Iyobọ mẹ ghi zuẹ, mẹ ghi ra, mẹ ghi vbe ọtuẹn. Erha mwẹ rhie mẹ. Ọmọ na gberra bu owa. Ee, wẹ I gha ọtọ. Bọ mi kẹghe. A gha tie agbọn. A gha tie agbọn ghi rẹn vbe iye, ugo ghi rria ghe, agbọn ghi ye, ọsọ gbọgbọ. Brother, wẹ tobọ. Vbe ọ ma na ghi tie mwẹ? I do kpẹ. Gie wa rrie. Ẹmwẹ ọ ka kpọkpa owa na dẹ. Iye aro vbe ọkpọkpa na, ọ ma ghi gbe mwẹ rrọọ ẹvbo owa na. Iye mwẹ rre owa nian. I giẹgiẹ vbe kpe vbene ọ te rre. Dẹdẹ oya ne ọ rhie mwẹ na, oya ne ọ wa rhie mwẹ ne ọ wan mwẹ, na wo, de evbare ru owa. Ii, ọnii ọkpa vbo, evbare ghi rrọọ, I ma rherhe ta, ma rhie ẹre nẹ. Sokpan, ọ ye vbe iga ọ kherhe ọkpa ikẹ vbe owa vba ni. Iga, iga evbare nọ, sẹ mẹ nian. Ọ ma, ọ ma, do a rrie iga yi. Wẹ na mi gẹ. Ẹki ọmọ ọzọ ẹmwẹ ba. Ẹki ọmọ. Ọlọre, I gẹ ikpọnọ wẹ kẹ wa. U khian wẹ. U gẹ rhie ọnii ni he ye. Ọ wẹ wa rhie evbare nẹ sin nian. Ọ wẹ ma rhie evbare nẹ. Guọta, guọta, guọta evbare guẹ. Ne I gẹ guẹ. I gẹ ọhian guẹ vbe agbọn wa rri. De nu ma ru. Ya wẹ na, I gẹ kẹkan na wa vbe zẹ. U ni kalu bi yua o. Wa rhie ọkpa deke. Ya ghi je vbe rre nẹ. U wẹ wu vbe agbọn. U dan nọ gba bẹ. Lahọ te gualọ Enogie. Enogie. A Enogie ne wẹ ne I khian biẹ ne school. Enogie na ọtuẹn nọ okpia. Udiyi. Vbe ọ guan ọna yi? Ọmwa na tie Enogie rre owa na. Mẹ ma vbe ọmwa na tie Enogie, I ma vbe ni vbe ẹdogbo na dẹ. Ọ wẹ irẹn gualọ Enogie, Enogie yi. Ẹ ọ na wẹ nọ. I wẹ te u bibi odẹ ne u gualọ ẹghẹ odaro, ọmwa na tie Enogie. Ra wa nọ, ọ i wa gualọ ẹse odaro. Ẹ ro. Baba, Enogie vbe gualọ, wẹ Enogie rre owa na, wa van nọ mu. Ọ wẹ ne a, ne ọ gualọ Enogie. Wẹ ta ne ọ gualọ Enogie a? Ọ wẹ Izogie. Avbe uwa ya te gualọ Enogie. Avbe vbe la baba ni sẹ. Usẹ wẹ dele. Abẹ baba ni sẹ o. Baba ni sẹ o. Debe na ko mi ẹ. Abẹ no do. Baba ni sẹ. Mad. Wẹ wo tẹ. Abẹ fever worry ẹ. Yayi, yayi, yayi mọ. Enogie rre owa mọ, emwa Enogie wa ye. Ukari wọn di ma wẹ. Ọre ya ka mẹ usẹ mama o. Good girls. Amazing. Wẹ, tó ma tiẹ na. Enogie. Uwẹ a gualọ khian vbe dugbo yi. Ẹo, ugbo wẹ ko de vbe akota na. Igba ebuso vbe uwa, vbe na kpa. I gha sẹ uwẹ u ma kugbo rre, I gha sẹ uwẹ u ma kugbo rre, u ma kugbo rre, u ma kugbo rre, u ma kugbo rre, wa tu yọ mẹ ọsin. Emwi ne I khian ni ghẹ dia mẹ wẹ vbe odẹ. Ugbo ni mẹ je wẹ na gualọ vbe dugbo. Ugbo ni mẹ je. Ẹo, ọni mẹ dẹ, ọ ni ewuna ne ọ mu mwẹ na, irẹn ke ugbo ne u je, ma ugbo ne u je o, u vbe ugbo ne u vbe adesi. Di una ne ọ ma mu nọ ne ọ vbe adesi ne ọ ma na gu wẹ ya rrie owa. Okhuo ne I ya adesi owa fian mẹ. Ọ wẹ vbene I ma na winna ẹfo nẹ ne I ghẹ rrie owa. Ọ si ẹre na winna, wa zẹgẹ winna ẹfo nẹ. Vbene I ma na winna ẹfo, ọ ye owa okhuo na bẹ I ma winna, I talẹ mwẹ, I talẹ mwẹ ẹfo owa nẹ. Ẹmwata, ko ya adesi uwa fian ne u ma na gbẹn ẹfo nọ nuẹn kpa. Adesi uwa ẹ ti ju ugbo. I ya adesi uwa mu egbe iwinna ni nuẹn. Wẹ sẹ ma na khama da wẹ ghi iwinna ne I ya adesi uwa mu nuẹn. Unu ẹghẹ erha mwẹ ya vbe owa. Erha mwẹ ne kpẹ vbe owa ladian, kpẹ vbe owa ladian. Ya tama erha mwẹ, I ya adesi uwa ma na do, evba ukpa vbe ẹdẹ ne ọ vbe fian mẹ, ne ọ vbe fian mẹ. Ude evba ukpa vbe ẹdẹ, ọ wa na gu wẹ tama erha. Wẹ ne I wa khama wẹ Enogie. Eke wa gia guan na, wa gia guan na, ọvbokhan erha ruẹ, mẹ wa gu wẹ tu ladian. Egbe na wẹ mẹ nẹ, mẹ na sẹ mẹ ye ẹtin. I sẹtin. Sẹtin nọ khin na. Ọna ọsẹ. Ọ va rere. Kọyọ. Na mu zẹ ne uwẹ Enogie. Erha mwẹ mu mẹ ban. Erha uwẹ na mu zẹ ne uwẹ. Erha uwẹ vbe kpọtọ obọ ẹvbo uwa na. Evba ni mẹ ne erha uwẹ na rhie ne uwẹ vbọ. U ma ye ugbo. Mẹ, yo, eru ire na. U ma ye rẹ khian wan. Igho ya lọgọ ẹmwẹ ẹtin na winna wẹ na winna, ni bu ẹyẹ rre ugbo ama ẹsẹ owa. A nọ gie baba la wẹ gbe. Wẹ sẹ ni mu ẹmwẹ ni baba la wẹ gbe. Wẹ, ọ ma wọrọ ima wẹ zẹ ni mẹ le. Wa rri iru, wa rri ọkhọ. Baba la wẹ gbe, wa rri ọkhọ. Wa rri oúnjẹ mẹ na ba gbọn. Gbe o. Ẹsẹ ẹre ni ye mwẹ wa ghi rrie. Okiu nọ wegbe, ọ mu mwẹ miẹn mwẹ re. Ẹsẹ ẹre ni ye mwẹ wa ghi rrie o. Okiu nọ wegbe, ọ mu mwẹ miẹn mwẹ re. Ẹsẹ ẹre ni ye mwẹ wa ghi rrie. Okiu nọ wegbe, ọ mu mwẹ miẹn mwẹ re. Iye ọmọ ne ọmọ da, iwe wa ghi rrie. Iye ne ọguọmọ ya mu, iwe wa ghi rrie o. Iye ne ọ ẹghẹ ne amẹ ya gbe ọmọ, iwe wa ghi rrie. Okiu nọ wegbe, ọ mu mwẹ miẹn mwẹ ye. Ẹsẹ ẹre ni ye mwẹ wa ghi rrie nia. Okiu nọ wegbe, ọ mu mwẹ miẹn mwẹ re. Ugbo vbe rrie o, Adeghẹ ugbo vbe rrie ye. Okiu nọ wegbe, ọ mu mwẹ miẹn mwẹ re. Ugbo vbe rrie o, Adeghẹ ugbo vbe rrie nia. Okiu nọ wegbe, ọ mu mwẹ miẹn mwẹ re. Uwu gha gbe nẹ, ọ si ere. Uwu gha gbe nẹ, ọ fi ekegbe. Uwu gha gbe nẹ o, ọ rrie ni dirrie. Ẹsẹ ni ye mwẹ, ọ ghi a rria vbe. Uwu gha gbe nẹ, ọ si ere. Uwu gha gbe nẹ, ọ fi ekegbe. Uwu gha gbe nẹ o, ọ rrie ni dirrie. Ẹsẹ ni ye mwẹ, ọ ghi ugie nọ dee. Ọma. Ẹsẹ ẹre ni ye mwẹ wa ghi rrie nia. Okiu nọ wegbe, ọ mu mwẹ miẹn mwẹ re. Kene u ya kpa ye, usẹ ghi ye, kene u ya kpa ye, oya ghi ye, kene u ya kpa ye, egbe ma ọghọ ọmọ, kene u dagha de o, ọmọ ma re, ọmọ ma da. Kene u ya kpa ye, usẹ ghi ye, kene u ya kpa ye, oya ghi ye, kene u ya kpa ye, egbe ma ọghọ ọmọ, kene u dagha de o, ọmọ ma re, ọmọ ma da. Ẹsẹ ẹre ni ye mwẹ wa ghi rrie o. Okiu nọ wegbe, ọ mu mwẹ miẹn mwẹ re. wegbe, ọ mu mwẹ miẹn mwẹ re. Ugbo ghu rrie o, a deghẹ ugbo ghu rrie ye. Ogiu nọ wegbe, ọ mu mwẹ miẹn mwẹ re. Ugbo ghu rrie o, a deghẹ ugbo ghu rrie ye. Ogiu nọ wegbe, ọ mu mwẹ miẹn mwẹ re. Ibi na nọ ye, ma vbe wẹ ghi khian na gha miẹn egbe nia. Ogiu nọ wegbe, ọ mu mwẹ miẹn mwẹ re. Iye, ọ ghi a rria vbe o. Ogiu nọ wegbe, ọ mu mwẹ miẹn mwẹ re. Mẹ vbe te wa uwẹ te, mẹ vbe ladian vbe te. A wẹ emwi ne ọ wa sunu owa na tẹ mwẹ, egbe wẹ mẹ. Ẹ o, wẹ ma da vbe aro wan ne ọ so ghẹ ne ọ gie. Wa te na tutu aro wan ni ma. Iwan nọ so. But wẹ rhie evbare nọ ta na. I rhie evbare nọ, mẹ ma rhie evbare nọ, mẹ ke la. Wẹ rhie evbare nọ. Iwan nọ so, ma, o sẹtin na ma vbe na, iwan ni, nọ rhie, iwan ni gha re. Iwan. Eno gẹ so. I. Fua. Ẹ na wẹ. A miẹn ne ọ mu ọmọ vbe ivbi ọe. Ọ ta ni. Wẹ gha ye igbegbe ya mu ovbi ẹre vbe owo. Iye mwẹ ne ọ guọmwa. Ọ ye tie. De emwi na khian ru ne ovbi ẹre ne ọ jọ ẹre. Ọ ta ni. A miẹn ne ọ mu ọmọ vbe ivbi ọe, mu fua, ne uwẹ ta. Fi werriẹ. Change your mind, person. Change your mind. Ọmọ na ru si a ru otọ. Iye kpa ni. Ọmọ ẹwọ na vbe aro. Mọ tete miẹn mi, mọ tete, mọ vbe gia miẹn wẹ, obọ ne u ya mu oro ya mu vbe ọkhan ni. Ha? Obọ te u ya mu vbe ọkhan ni. De te rere gba nu wẹ, wa rẹn wẹ aro ọkhan ni so ni ghẹ, ọ vbe reason, ọ vbe purpose of singing that song. A mẹ ne boss wan. Ẹ wa ta. Ẹ wa ta. Iwọ so. Ẹ mẹ ne gua, mẹ mẹ sẹ wẹ si wọn wa na de. Uso. Wẹ ma mi a, mi a wẹ guru. U dey sink. Yẹn ma fi wọn la mẹ. U dey sink. Iwọ so nu si a. Uso. Ai. Ọrọ okhuo ne mẹ vbe rhie. Mẹ kẹ mẹ mi vbe ya khuẹ yeye. One day be one day. One day be one day. Ọ ya ne tie vbe ọghe ọse mwẹ, ọ vbe orhu ọkpa zio, ọ gui yo ghi. Da, obọ gele da mwẹ, ghe yo ghe na, da iran ẹtẹ mwẹ na ma na. Vbene Enogie wa sẹ ni, ẹ ọvbokhan, emwi ne ọ rẹn ọsọe. Iye vbe mẹ na wẹ gbe avbe ọkhọ mwẹ rhunmwuda iye kpokpo mwẹ gbọ ke do ru ẹmwẹ ne ọ ma, enikaro emwi ne ọ wa na na wẹ, emwi ne ọ ru ne ọ ye uhunmwu khian. Mẹ wẹ egbe avbe ọkhọ mwẹ, iye wa wọ na na sẹ, na wẹ egbe sẹ petrol ye rẹ. Ẹmwata. Enogie, obọ ẹre wa da mwẹ. Ọkhan na te kan ẹkan mwa. Ọ do miẹn owẹ vbe uwẹ. Ọ do miẹn owẹ, ọ do miẹn owẹ mama sẹ. Ọba mwẹ ọghe ma, ke ni u ke ni ma ọba mwẹ ọghe ma ra. Vbene ọba mwẹ ọghe ma ra, ẹre ọba ivbi mwẹ ọghe ma rrian. Ya wa gua wa ba kpa. A mu gba ru amwẹ kuẹkẹn. Ogieva mwẹ, emwi ne ọ rhirhi ru khian ya bọ ẹe, rhunmwuda iye rrọọ nian, wọ ghi ye, wa gba zẹ ọghẹ, ẹmwẹ ke ne ọ tu rrie nian. Lahọ, rhie ẹvbo ne u rhie owẹ, rhie vbe ọmọ, emwi ne ọ rhirhi ru ma emwi. Wo, ni rhie ẹvbo vbe mwẹ. Wa rhie ẹvbo vbe wẹ. Rhunmwuda mẹ wa ma gbe mwẹ ọkpokpo mwẹ, ọba mwẹ ọghe sa wọn nu, ni rhie ẹvbo vbe mwẹ, a rhie vbe mwẹ vbe ye nọ, a ni vbene I ya. Wẹ ta ẹsẹ nian. Ẹ bọ ẹ tie nuẹn. I wẹ ne u rhie ẹvbo ọmọ. Ẹ suẹn eso mwa vbo, ẹ gbinna ko erre. I ma miẹn emwi ọkpa ne ọ ru nian. Ẹ ma rhirhi wẹ, ọvbokhan dia wẹ emwi ẹvbo ne ọ do gu ẹ, erha vbe iye, ọ gha ovbi ọmwa ghi wẹ, wa khian i kue a ni ma. Wẹ a miẹn rhie vbe ovbi uwẹ. Te imẹ wa tie uwẹ zẹ vbe ọse ne I ka bọ wẹ ẹwẹn vbe ẹvbo na, ne ọ gu obọ ne ima gba gu obegbe, ne ọ bu mwẹ odẹ vbe odẹ ne a la ẹre. Uwẹ i gha mẹ na wẹ te I ghi zẹ kpokpo, ne a rrie owa. Mẹ ma wẹ, wa vbe ne ọ gie ẹmwẹ ke owa na miẹn egbe. Wa khian. Wa khian. Ẹ o, ọna rhie ma wẹ, iye te do wu ọse wẹ gha nọ. Iye vbe wu nene, ovbi ẹre na vbe, sọ kene iye na mu ye otọ, ẹre wa na vbe iye gha vbe ọse. Wa khian. Iye ẹre ni ta, ya wẹ nu ka. Ọna miẹn wa wẹ tọ mu ima. Egbe awọ wẹ. Ẹ o, tota, tota, tota. Tota, tota. Mo wẹ na ba yi. A gha tie agbọn, a gha tie agbọn ghi rẹn vbe a i yẹ, ugori ya ghe, agbọn ghi ye, e ọsọ gbọgbọ. Iya, ima wia. Ne zẹ mẹ vbọ izẹ. Ne zẹ mẹ. Ọma, tuẹ. Tuẹ. Diguẹ. Yọ vbe diguẹ kevbe zizẹ mẹ. Wa diguẹ na rhunmwuda u ha egbe ghẹ. Ghẹ obọ mwẹ vbe odukhunmwu, wa i diguẹ ba na mu ne vbe yan na. Izẹ. Ya zẹ nuẹn, vbọzẹ ne a zẹ ne ọ tẹn mwẹ. Diguẹ. Who are you? So me and you, I want more food to me. Wa rhie ọkhọ ẹ, ne ọ gbe unu ẹre, ọ wu unu vbe de na na. Lọwa! Uzọ mwẹ gbe vbe agbọn, mẹ ọ gbe iyu ẹ. Wa rhie ọkhọ ẹ. Iran zẹ ne imu ẹkua. Wa wọ rhie. Ọzuọ. I wa gba okotọ wa, a ghe emwi ne u mu. Wẹ wẹ ẹgbigbe ọkhan ya viọ ibata wẹ ne u viọ yọ ni. Ẹkpigbe ẹkpisẹ nọ, ẹ do to ghe ma na. A ma suẹn afiẹ nian. Unu wa gba te. Ẹ to ghe ye, ibata ẹkpigbe. Ẹhẹn. Ẹkpigbe ma wẹ gba fia. Ẹkpisẹ nọ, unu ẹ do a tọ ẹgbẹ mwẹ nana, I like ẹgbẹ mwẹ nana. Ẹ wa gbe khuẹrhẹkhuẹrhẹ. Diọ nọ. A gbe khuẹrhẹkhuẹrhẹ. Wẹ. Sokpan nọ, wa mwẹ emwi kọ wẹ wẹ ẹkpigbe ni tọ. Ẹkpisẹ nọ. Unu wa gba te ẹkpisẹ. Owu wa na mwẹ ma na mu erhẹn yọ nẹ, a wẹ vbe clear. Mo rẹ, ma ba mi bata ba. Eko ọtẹn mwẹ na do. Ọma, wa hẹ ban. Ah? Wẹ ghi sẹ na fo nẹ, nu ẹ rhie ẹkpigbe wẹ mẹ. Igbo. Igbo na. Igbo. Igbo, hands down. 1-0. Ọmwa ne ọ lose ne iran ka. Igbo. Ya, Igbo ẹ vbe khuẹrhẹkhuẹrhẹ. Lọ si ma ghe. Nọgẹ. Wa ma ye rhọkpa vbe na. Uwẹ a kede, vbe mama ladian, ẹdẹ ma mu sẹ, vbe wa wọn. Ẹ ti mẹ, imẹ rhulẹ a rrie ugbo si mẹ, wa winna iwinna kherhe na, wa ru erhan kherhe, imẹ a ya mu iyẹkẹ vbe uwa ya mu. U ma ti yo mu ẹ. Ọ bun na. Ẹ ya wu. Ẹsọn na bun gbe nuẹn. Ẹ ke, ọ ghi mu egbe na. Ẹ, ẹ nọ gie. Ẹ, ọ wẹ ne ọ gha bọ kue nọ, ne ọ wa zẹ egbe ni sẹkẹ, ọ wa dọ zua mwẹ na. Etu ẹre gie aro wa, u mu ya gbo, gbo vbe rrie. Osagie, Osagie, yo ya mẹ o. Yeah, okay. Okay, vbene iye iran ghi rre owa nẹ, iye mwẹ gie uhunmwu, etẹn mwẹ kpo nọ, mẹ sẹtin ya wẹ, erha ya wẹ, a bu kẹkẹ ya viọ. Ẹ te ma gu ẹre gbe, ẹdẹ sẹ ọ na bu gbe. Iwinna ne imẹ ra winna ne ikhuo a sẹtin winna, wẹ ma ghi iye iran rre owa. Vbene imẹ ma na ru vberriọ ni, wẹ ma rẹn wẹ okhuo ne ma rẹn nọ ye. I ma vbe ho ne iran ka bọ vbe winna agbọn ya mwẹ, I vbe ya ru iyobọ ne iran. Wẹ ọ kẹ nọ ye. Wa ye ne ya fu ga iba ẹnu jo na. Mẹ ma vbe unu vbe kpẹ ba, ọmwa ba rre emwa na, vbe talọ mwẹ vbe do kpọ, ne rhulẹ yo a mu iyẹkẹ. Iye ivbi ogoja na ya gbẹn jọ. Ighe nọ viẹ. Ọ wu na. Hai. Ebo na wa fo na. Ya wa ya fi kẹkẹ jẹ wa ya la. Ga, ga. Ga, nu wẹ, ọna ẹ kie, gẹ, gẹ. Ọna ta na wẹ, iwẹ mi sẹ ni ma wẹ finance ẹmwẹ nọ gie. Nu a ya zo emwi ne ma rhie yu sẹ nẹ, o kẹrẹ rhie yi na. Wa tẹ mi sẹ. Agbọn ma mẹ nẹ, ẹ ma mẹ guọ wa vbe zero. Mẹ ye school. Mẹ ma. O, ekherhe ya ma sẹ wẹ ye mẹ ye. O wẹ ne ya rhie yu sẹ ni hẹ. Ọmwa na bu ude ọ ma rhie. Yẹmẹ wẹ wẹ ya sọnnọ, nene isẹ na i tu gua fi. Gun ẹgbo ya jan. De ne u na gbe nẹ, nene ẹ u fi na nọ bigọ nẹ na, ibata wẹ ọ khian gbe ye emwi sẹ nẹ, ọ ma, ọ ma. Wa wẹ o ye emwi nẹ, rhie umu ẹzọ rre, ya bi ibata mwẹ gun ẹre fi. Wa wẹ o ye emwi nẹ, rhie umu ẹzọ rre. I gele ka hẹ wẹ. Ika, u bẹghe iriọ khian nẹ. I gele hẹ wẹ, wẹ ehọ wẹ eva na mu. Sage. Ehọ wẹ eva na tọ wa, ẹ wa ẹmwata. A te ẹmwata ma wẹ, ere ru onu ba vbe. Wi sẹ na tu fi ẹfo. Mẹ. Nu wẹ mu, nu mu ẹzọ yi nena. Dena, dena. U mu ẹmwẹ nọ gie yọ nẹ. Ẹ, unu ya gu. Ya bi ibata mwẹ. U fi ẹfo. Ya mu ẹre wu wa na. U mu ẹre wu wa na. Ba mi ibata rọba nọ tọ ke ko dẹgbe. I gha de do wa nọ wa, ya mu ẹre wu wa na. Danmwẹ gbe nu ghe. Mẹ. Danmwẹ. Ọ te ra nọ da yọn nọ rre wa. Ẹ dẹgbe fiẹ. A fi a wa nẹ. Mọ yi. Ya bi ibata mwẹ. Wẹ ya tobọ wẹ bi ibata. Nu wa ghe, ima, ima kie ke kalọ. Danmwẹ. Ẹ wa ta. Oke, mudia. Owu wa na zi owo ban. Owu wa na zi owo ban, mudia. Wẹ a giọn, wẹ giọn te ra ni nọ da yọn ni wo. Ọni wo, ẹ mẹ gualọ nọ ka giọn. Mọ yi. Ya gbe wa. Mọ yi. Ya gbe wa. Fi sẹ na fo. Imẹ, imẹ. Stop, stop, stop there. Nọgiẹ. Hie Nọgiẹ. Wa Nọgiẹ. So, u ya khama girlfriend wẹ ne ọ ma ma na wẹ, mẹ rhie evbare nuẹn vbe owa. U ya khama iran vbe dobọ na ya wẹ, iye mwẹ, ọ ye vbe ya ru ẹkhọghẹ rhie evbare nuẹn. A Nọgiẹ ne sẹ wẹ guẹ. Erriọ sẹ wẹ ya guẹ bọe na. Awa Adesuwa, vbene a ya demu. Ọ na khuyin vbe ne ma wa na. Hey! Ọ sunu ye ni mẹ. Yes! Ọ gha sunu ye mẹ. I kalu mi nuẹ. Uzua. Nọgiẹ. Ah, wẹ ghi ya gu Adesuwa na. Hey! Ghe, Ubi. Mi sẹ igwe. Iwe khian. Aigba suẹ. Wa to gbe try. Wẹ, ẹ tobọ vbe ẹguẹ. Ẹ tobọ vbe ẹguẹ. Gu mwẹ ghe ya nọ khin nẹ. Gu mwẹ ghe. Iye mwẹ, iyan mwẹ kue nọ, Nọgiẹ. Wẹ wa mu nene na gie mwẹ kue ẹtin. Hẹ! Iye mwẹ gangan. Iyukhun nọ, Nọgiẹ. Iyan wa nene na wa. Ọ wa ma. Ni iye mwẹ rre nẹ. Ni iye mwẹ rre nẹ, ya tama iye mwẹ. Wa miẹn. Ẹ? Uwẹ. Wa yẹ mwẹ yi. Ni ya hama iye. Ni ya hama iye. Wọle, wọle, wọle. Wọle. Wẹ. Ẹ bẹ nọ. Nọgiẹ. Dọdiẹ. Ni yọ rẹ rẹ rẹ. Yẹ, yẹ. Nọgiẹ ka gbe. Wa ri u. Dọe. Dọri u. Wa ti kue yo fẹ na. Wi gbugu ja. Ọrẹ rẹ na. A ni wọdọ na wọ ti wẹ na, ma je ti je mu ẹre ya. La odọ wa gu ẹguẹ guan. Ọna ni tama wẹ ghẹ ya ghẹ ya. Ọna ni tama wẹ. Ya Adesuwa lẹghẹ ya wẹ na mẹ otọ gu mọ wẹ mọ bọ guan. Erha mwẹ a rre ya ta ro, ma erha mwẹ ni a ẹ tie ẹguae. Ọmọ ne obọ ma gbe ghe tọ rhie emwi ne ebi o ye o. Ọna ni. Ya. Ọkhana, I wa bala wẹ gbe a. Ọna ni. Epa wẹ mẹ, Osagie nọ, ọ si ọmọ yi. Osa. Ne u da vbe wẹ ni rhie ọghọ nuẹn wẹ, u khian ne ọ wan egbe nẹ, ma i ho ni vbe nọ wẹ wẹ, ovbi ọtuẹn ghe ọmọ yi vbo. Ẹ, u na khama mwẹ, u na rhovbiẹ mwẹ ovbi na. Jẹ wa si egbe nọ ye gbe. Lare, Ọkhana, a kho ya ọ vẹ rua. Ovbi ọvbokhan kherhe ghe ọmọ ru yi, ne erha wa si ẹmẹ vbe orhiọn emwi na wa. Ọ na wẹ ne I gu irẹn gba ọghẹ ẹre. U khian wa mu ẹre rhia ye ọmwa obọ. Ẹghẹ ne erha na rre agbọn, eguan gu eva to, efo vbe owa na. Ye zẹ rhie eva to, rhie eva to, isuẹn a nene. Eo, ne erha ya wu. Obọ ẹwe ne uwẹ wa khin, uwa vbe ye ọkhẹn ni ya khin obọ ẹwe. Ivbabọ ọ la wẹ egbe. Ẹre ọ rhie evbare yan unu rre. Ẹ, jẹ ma da evba ni. Ni ẹ nene owa na, ne uwẹ te guan kara, wẹ na ghẹ, wẹ oyan, u na khama wẹ, ni khama wẹ ne uwẹ la owa na. Wẹ ọ be nene owa. Ẹ? Ne ekhue na muẹn. Nene, ọmọ yi ne uwẹ kha na wẹ, ovbi ọtẹn mwẹ nọ. U ghe vbene agbọn wẹ yi ẹghẹ, agbọn wẹ ma sẹ wẹ ni kankan na ya wẹ ya khin ovbi ọkhan kherhe ne ovbi agua na, ne u ma na rẹn egbe. Ne ekhue na muẹn. To a yẹnyẹn, ghẹ jẹ wa yo mu egbe ni a gbuẹ. Ivbabọ, ah. Ivbabọ la wẹ egbe, a na miẹn wẹ ayọn ye rre uwọ na emwi, ya gbe ye ọhun. Ghẹ gu mwẹ khama wẹ. Ne u na do a yẹnyẹn ni wẹ, uwẹ vbe odọ, erere, ẹvbo na ma gua gan yo, ọ na mu unu ọmọ nọ khin. Uhunmwu a? Ọmọ yi ẹ, ne ekhue na muẹn, ne u ma na rẹn. Vbene ni wẹ na. Ghẹ gu mwẹ khama. Wẹ wa ma kpa ẹre owa, wa yo mu ugbo ọkpa ni a gbuẹ. Jẹ wa dan. Agbọn nene ọmọ yi ọma ma sẹ. Ghẹ, lotọ ni ma wa rhie obọ yi na. Ọ a wa gbe ne zẹ, ma gha do dọlọ owa na yi. Vbene u ma na viẹ wẹ kpa caterpillar ni ma mu rre, ma khama nọ guọghọ wẹ ba owa na, rhunmwuda u mẹ sa ne u gha kpọ ye ma wẹ. Ayọn gbuẹ ghẹghẹ nẹ. Owa ni mẹ bọ, vbe eke ni mẹ ke dee, eke ni ka ye, owa ni bọ ye odọ ni a la fo. Da ivba. Rhunmwuda wẹ ni do gu ọtẹn mwẹ, ne kherhe gba wo wa ẹre. Wa giagia, obẹ wa gbọn obẹ wẹ rinmwi. U yo ugbo yogo wa gualọ ẹwẹ rẹ kẹkẹ owan ghẹrẹ ne uwa du lovbiọ. Ivbabọ ọ la wẹ egbe vbe agbọn. Gu mwẹ dẹghe, gu mwẹ dẹghe miẹn ọwẹ vbe owa na. Wa miẹn vbene erhẹn gbe gu irẹn. Izozo ne u ye na wa zozo ne emwi o. Wẹ ghe mẹ na, mẹ miẹn obọ, mẹ miẹn wẹ vbe ya dẹ ọnẹ emwi. Wẹ, uwẹ ma na miẹn ọmọ oyi ne wẹ sẹtin a dẹ emwi rhọkpa vbe ẹvbo na. Obẹ wẹ ivbabọ ọ la wẹ egbe. Do mu emwi ne u mu lẹ ye owa na ne u do mu. Oja agbọn jẹ emwi. Wa gualọ ẹwe gualọ owan lele oko wẹ rẹ khian. Nọgiẹ. E Nọgiẹ. Nọgiẹ. Ẹ do ha muẹn. Wẹ, na de mẹ oyọ wẹ. Ẹ o. De wẹ, I ma kakabọ ka rrie evbare nu. Te I ya ma wẹ emwi, a i ke ne ọ kọ ọmwa ke. Ma, ya ba ta nian wẹ. De te iye uwẹ yo egbe ma wẹ emwi, vbene ọ te wu na, wa te wẹ ma gbẹn wẹ. Uwẹ na, wa ma gbẹn wẹ hẹ. Ẹ kevbe wẹ, emwi ne ọ sẹ na bọ ni mẹ oyu evbare wẹ, nu ẹ ya zuan. Ẹdọ ma, da ma ni mẹ rhie mẹ oyu evbare ni, ẹgbọn sẹ evbare ni ghi kọn wẹ sẹ. Ẹ i mọ biọ, a wo ovbi mwẹ. Ẹhẹn, ẹ o, te ima wẹ wegbe, ọ wẹ ne ọ gbe ọmwa kẹfe, odi wegbe, ọ ghi wegbe ma wẹ emwi mwẹ. Wegbe ma ya emwi mọ. Ọ mwẹ. Orinmwẹ okhin, ẹ ti wẹ khọ. Mumẹ, who you? Wa ni lẹ nu hia e? Eju ọmọ. Ya kalu, ya kalu bi wa o. Ya kalu bi wa o. So anyway, yeah. No wonder. Isi ni gele ta wẹ, ena ni emu ni ma. Ẹ o ya do e. Ghe nọ ru wẹ o. Isi mi wa ti wa mu egbe na nu wẹ a. Oshọ gha gbu. This one made you. I gha kalọ pakọti nuẹ. I gha gbọ pakọti nuẹ. Uri udo. Uri ọkọ ya. Uri ọkọ ya. Made you mu. Uri udo. Uri ọkọ ya. Wẹ ba rẹ mẹ. Ọgbọ, ọgbọ, ọgbọ ya. Wa wọ dia. Do. Made you mu ba. Uri ọkọ ya. Mọ nya, mọ nya. Ọgbọ, ọgbọ ya. Mọ nya, mọ nya, sẹ, mọ nya, ẹ, mọ iye mu ẹ na. Iye. Ah! This one. This one. This one. This one. Ah! This one. Ẹkún mi o. Bro. Ẹkún mi o. This one. Iye. This one. Ah! This one. Iye. This one. Osazẹmọkhin, vbọ khu wẹ kẹ? Okperhan nọkhua vbe wie ye, okperhan nọkhua vbe wie. Vbọ sunu? Ovbi okpia ni nian tie Idemudia, ovbi Adesuwa. Adesuwa, ọ wa vbe bana ye, ẹvbo ya wa solo vbe uwu ẹvbo dọ ni. I na wẹ ne I ka ye nene iyẹn sẹ owa nẹ. Iye mẹ. Adesuwa. Adesuwa. Adesuwa na, ovbi okpia ni nian tie Idemudia. Ọ sẹ wẹ ne irẹn sẹ ogieva ẹre, ovbi ẹre, ẹ i mẹ kha na, ovbi ẹre ne ọdiọn. Adesuwa. Adesuwa ye. Iye mẹ. Eo, wẹ wa mobọ sunu da Idemudia. Ma rẹn o, ma rẹn ye, ma rẹn. Ọ ma kpẹ ne ọvbokhan ghẹ ọse nẹ, ne ọ wa vbe de ye otọ, ọ wa vbe wu. Ọ ma fo vbe uwa hin akhiẹ ni. Ovbi ẹre ne ọdiọn ne okhuo, ọ wa vbe kpa. Osanobua, udazi nọ. Ọ okpia nọ, ọ okhuo nọ, ne ọ ghi zẹ obalọ ọmọ ye okhuo ni egbe. Osanobua ya zọ vẹ ye nọ ke egbe. Isẹ o, isẹ ye, isẹ, isẹ ye, isẹ. Hai! Adesuwa kọ. Adesuwa. Iye mwẹ. Egbe ya balọ oghian mwẹ. Ẹyin wẹ ghe owẹ ọsẹ, wa wẹ obọ wẹ owẹ na. Ne ọ viẹ ma sẹ. Ọ bi sẹ egbe la ọsẹ, ọsẹ. Heu! Iye mwẹ. Ọmọ pẹpẹ kpọwọ gbi. Na Adesuwa wa ye gbọgbọgbọ ni, ni gbọgbọ. Yin khuẹrhe. Uhunmwu ni khare na. A miẹn emwi ne a miẹn vbe agbọn dẹ. Ni a vbe do miẹn wẹ mẹ, ghi mẹ do a to ghe. Ẹmwẹ ọvbokhan na ne ọ rhie awa na, ọ da mwẹ egbe. Ne I ghẹ do wẹ ọ da, ọ di mẹ sẹ ọwẹ. Ẹo, de na, vbo sunu na yi? Ẹo, wẹ na wa miẹn, ẹvbo si nọ ne emwi ma na wa sunu da ye, ye ne ọ biẹ ọe. Ọ sunu da ye nian. La ogieva mwẹ. Hai, ọ te ma na rhirhi tọ na ẹmwẹ. Ọkpa vbe biẹ ya agbọn na, a vbe wẹ ọvbokhan na ọ biẹ ya agbọn. A wẹ mẹ, a gha wẹ mẹ ne ọ da yọn, ọ vbe biẹ na. Deghẹ ọmọ ọkpa ẹre vbe nọ vbe agbọn vbe ma. Ose ni khin vba, wo se. Ah, gẹ kun. Gẹ kebe. Ọtọ nọ bia ro. Iran vbe si ẹre obọ ni gba vbe iye vbe. Lare, obọ na sọ vbe mwẹ. sẹ ẹgbẹ na vbe kpa. I wa kha, I na wu, u ma rẹn emwi ne ọ gbe. Uwẹ wa họn wẹ kan wa ya viọ wa hẹ wẹ. Ma emwi ne ọ gbe Adesuwa. A i ba wo oghe. Uwu ma ọkpa ma rẹn eva. Wa ya ye obọ uwa si ne a wẹ iwinna esu nọ, esu rre evba. Uwa ya gbe. Ah, ọmọ yi. Vbene a na miẹn na wẹ uwẹ ọgbẹ, wẹ emwi ne ọ gbe, wẹ khama imẹ emwi ne ọ gbe. Do ma emwi ne ọ gba so, uwu ma emwi ne ọ gba Adesuwa. Iran ma na ma emwi ne ọ gbe, wẹ khama imẹ wẹ nọ. A tama ọre da ko mwẹ ziẹn mwẹ. Uzuan vbe ọgbẹ. Kẹkẹ vbe khọ ne uwu egbe. Uzuan mwẹ ya gbe. Uzuan vbe ọgbẹ nian. Ọ ma fo nẹ, de mwẹ vbe ru unu wọn. Wẹ. Evbare na mu nẹ Enogie. Wẹ te iran wẹ khọ. Iye na mu evbare ni dia ghi ya Adesuwa. Ọ na mu nẹ Enogie. Enogie na mu lẹ, ọ na wẹ irẹn ma dọghọ avan ota iran mu ni. Ota iran rriọ rhunmwuda erha rhie kherhe kẹ nẹ. Ẹghẹ ne wa mu ladian vbe ota ni rriọ. Zuanzuan na wa rre ghẹ Adesuwa na wa gbe miẹn. U mu evbare mwẹ, u mu evbare mwẹ, irẹn te vbe te iran ya wẹ Enogie khọ. Ọ ma ghi yi ẹmwẹ ẹrria nẹ. Ne I ya ẹre wẹ, eku oghe giẹgiẹgiẹ na, ẹ wa ta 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 ta, ọ na do khin ne wa ye. Te mẹ diọn mwẹ ko ya ito ghẹ. Na gu wẹ, de na gu wẹ guan ni sua i. Wẹ ni mẹ ma na miẹn ọsẹ zẹ vbe na nọ. Ima khian ghe, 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 ghe. Deghẹ ọnọ ma hin gha yo wa ni deghẹ ọnọ. U gu wẹ guan ni, ọ do a tie ọhọn oghe. Ọ ma. De ẹko mwẹ ziẹn, ẹko mwẹ ziẹn mwẹ. Uzuan. Ẹ, ọghe ọ gele ya, uzuan mwẹ ni ọ khian gele, ọ gele, ọ ma nọ na gbẹ. Uzuan mwẹ gbẹ. Ẹ, uzuan mwẹ yọ gbẹ. Enogie, vbene a na miẹn wẹ uwu uwu egbe ne u do ẹdẹgbe, u lẹ ọvbokhan wa ya vba iyuẹ ruẹ rinmwian, iyuẹ ne sẹ, u lẹ ọvbokhan wa ya vba, ọ ghi ghi. Ẹkiuwa, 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 vbe ọ mobọ lọghọ ruẹ, ao, inu gba ẹtin ruẹ, igba, Ẹkiuwa, larre, vbe ọkhọ a mobọ na sẹ ruẹ vbe ẹko ruẹ, u vbe gbe mwẹ dinẹ ẹrinmwi, Enogie ne ovbi mwẹ u vbe ru vbe egbe, ẹgba ẹre nọ, u lẹ vbe okhian, ẹ wa ya rrie ẹrinmwi. I ra ru ẹsẹrriọ, u ma na ka nẹ, u wu. Miẹn. Iyo. Iyo. A rre evba. A i rre evba na. A rre evba. Ọ bu mwẹ rre o. Wa la rre o. Je. Je, vbọ sunu? Mẹ nọ, mẹ nọ. Mẹ nọ. Bọmi. Bọmi, bọmi, bọmi. Je vbọ? Enogie wo, Enogie wo. Enogie. Enogie wo. Wa de mẹ khian wo gua, wa vbe nọ ta. Wa de mẹ khian wo gua. Enogie. Enogie wo. Enogie vbe dian. Enogie. Wẹ guan. Wọ ghi. Ya bọ mẹ. Te I mu ẹbo, ẹbo, ne I mu na, I te do a gbe ẹdin ne emwi. Iyuẹ na rre, iyuẹ na wa zin emwi ye ọmwa ro. Enogie, lahọ. Enogie, ya bọ mẹ. Mọ kpokpo wẹ. Ọkpẹ ni ke kpokpo wẹ. Ọkpẹ ni ke kpokpo wẹ, Enogie. I wẹ ẹsẹrriọ. I na do. Erha ima miẹn sẹ baba o, zẹ vbene I ta ẹdẹ sin. I rre esu sẹ lele awa mwẹ ne ima da mwẹ. Ọmwa mwẹ na do biẹ okpia yọ. Ọnii rhie ma wo sẹ ne imẹ wa sẹ fẹfẹfẹ ya wa gbe. Ah, baba, ẹ o, I su sẹ lele awa mwẹ ni gbe. Ẹguẹ na khẹ ẹguẹ na vbe. Ọ ma mwẹ kọbọ, ọ ma mwẹ kpini, a ma rẹn mẹ, su sẹ lele na ke do rẹn. Ọ ghi miẹn a re nẹ, ọ ghi miẹn a da nẹ. Ọ rhie ọvbehe na wa le, ọ na wa la mwẹ ye kere do biẹ okpia ye evba. Ọ vbe biẹ okpia na ma da mwẹ, egbe mu egbe okhuo ni. Igiogio ne ọ gbe yan mwẹ, ọ gbe igiogio ne yan mwẹ we mwẹ, khakha wẹ, ọghọ mwẹ fo ne ghi yan, ghi yan, wa yan, ghi yan dẹ. Ah, baba wẹ ghi. Wa wẹ na ghi wẹ ọmọ ni hẹ na. A wa kpe izozo yọ egbe, ra wa gbe ẹre wa fẹ de ne ọ ma sẹ vbe uwẹ. Erha mwẹ, ya te wẹ na kpe izozo yọ egbe, sokpan ọ rhie itẹn do wẹ, Ọmwa ne ọ zozo khian, ọ ma zozo wu, ọ do zozo ese. Ẹ do zozo rẹ dọkpa, ọ do gban nọ, wẹ egbe do suẹn, ọ do wẹ egbe do suẹn, kene ọ na ka mu ye otọ. Baba, iyo na wa ya, na, la okhan, la bala mọ kha iso tin wa bọ kẹre. Iyo na yu la okhan ba ni ka. Eva gha ru nian, ọ gha rre ikpẹdẹ eha, egbe ẹghẹ na zẹ ikpẹdẹ eha nọ dee, dọlọ werriegbe gha dee. Na gha lu. Ọni, adu ẹkẹn dẹ rre, u da ẹre na kidia. Wẹ sẹ, wẹ sẹ baba. Ah, baba, baba. Vbọkhin, vbọkhin, vbọkhin. Baba o, ne a ma ho do biẹ emwi yan. A khian ghi ye o, a khian ẹse gha mwẹ ghi ye, baba. Tota, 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 tota. Baba. Vbọ ya sunu ẹ? A khian ẹse gha mwẹ ghi ye. Baba, vbene u rhie mẹ, I na rhie ye ovbi ogieva mwẹ evbare. Ovbi ogieva mwẹ, ọke ne ọ wẹ na rhie evbare nii, ọ wẹ ovbi mwẹ nii wa sẹ evba, ọ na wa guan egbe miẹn ehe, ọ na wa ya rriọe. Ọ vbe ghi gha ye, ọ vbe ghi ye, baba, ọ vbe ghi ye o. Ubẹghe. Kai! Hey! Emwi ne uwẹ wa ru, iyẹn ọgbọ miẹn mwẹ zẹ, iyẹn ọ wa ru emwi na. Hiẹn khuẹrhe, igbinna ne ọ ghi ma eva ghi nọ. Ọmọkhun nian rhie nuẹn, vbene a miẹn wẹ u gha sunu ye eni uzẹ o. Eke ne ọ rhirhi gha ye nọ, ọ davan vba. Awa! Ye! Nọgiẹ, Nọgiẹ ya bọ. Nọgiẹ. Wẹ sẹ, wẹ wa sẹ, wẹ wa sẹ, wẹ wa sẹ. Ha? Baba. Ah, wọ́n ti wá kí ọba tó yẹ ìwé ya. Wẹ ya kẹ ne ye. Wá rí ẹwẹ yìí. What has he done to you? Wọ́n rí ẹwẹ yìí. Ẹ̀mí dánú wọ́n yà mí. Wá mú mi ẹ̀kọ́ ẹ̀kọ́. Ah, wá rí, wá rí, wá rí, wá rí, wá rí. Mi wá rí, wá rí, wá rí. Yes, mẹ hia ri owa nia. Hia ri sisi sisi ni ika yo honi. Ẹ nu uru a omi ọ. Dọ mẹ wu dẹ dia wẹ sẹ. Ohu ebono. Ẹ ri ẹ la wọ pa. Don't take it inside o. Nǹkan yóò gba bẹ́ẹ̀ wọn ma. Ẹ yà wọ pọ. Wẹ, eru, wẹ, who are you here? Best thing woman. I gha tama wẹ, I gha tama wẹ, I gha tama wẹ, u rhie. Ah. Tama wẹ, tama wẹ. Lẹkẹn wẹ evba na nọ. Ye tama wẹ. Ena, wa ho vbe ọgua mwẹ. Ododo ne ọ bo, ukpu ruẹ vuọn. Ukpu imẹ. U sẹtin gbe emwi rhọkpa. I gha khama ruẹn, mẹ Ododo ne ọ bo, u gha dẹghe Ododo dẹghe ọyan. Ukpu ruẹ vuọn. Mẹ nọ. U mu ẹre nẹ. Orukhọ ghẹ ghi legbe we. Ẹdo. Orukhọ ghẹ ghi legbe we. Ẹdo. Enọfiekọ gha vbe ẹkhuẹn o. Ẹdo. Evbakọ vbe owiarọ vbe ota. Ẹdo ma o. Orukhọ ghẹ ghi legbe we. Ẹdo. Orukhọ ghẹ ghi legbe we. Ẹdo. Enọfiekọ gha vbe ẹkhuẹn o. Ẹdo. Evbakọ vbe owiarọ vbe ota. Ẹdo ma o. Enọfiekọ gha vbe ẹkhuẹn o. Ẹdo. Evbakọ vbe owiarọ vbe ota. Ẹdo ma o. Orukhọ ghẹ ghi legbe we. dia agbọn.